Bere goral ndenaade Hammadi ndenaade tammaama ɓuruuje ɓoodaama kanke jaabata alaa ko haa balɗe mboodi. So dimo dañi aaɓi so waasi aayi ma so ammi heɓi so wujji joota. Ɗo mbiyata fonti mbaɗata pulaaru joote mbaɗata ndimaangu lonna bulla bonni ngal. Gorko jalli jeeri jalli lagere mbewla. Abdul mo jaasaani waasaani. Keele tinno ñawɗo jalloraajel bila garmi. Wonno ka goro bone mbiɗo daaran ma ɗo daari goro bone. Anndi Allah rokkata luɓat. Ko hoɗi ma kala wayni ma. Ɗo mbiyata laamu hatta maayi. Jaamaragal hatta maayi. Fewde jawdi hatta maayi. Ko hoɗi ma kala wayni ma. So laamu ne haɗatno maayde. Suleymaani bun Daawuda o laaminooma yimɓe ndi. O laamiima hende jinni Jaabiri na Jaabiri taate sare Allah wal ma huy. Hollo Suleymaani bun Daawuda woni kullu nafsin zaa'iqatul mawt. Ɗo mbiyata weleende e kaana, arɗoore e kaana, Aali Buri Njaay e kaana. Subhaana ñande kaana waala. Eɓe ngonde e taan kura kujjaay Ancumaane, Ancumaane baban Saydu, Ancumaane Saydu baban Sayku, man Sayku baban laamɗo julɓe woni Amay Sayku. Kalɗo tan. E keebeeje, ɓe mbiya mo a ñammini, a tunnana, a fayni, a fooñaani. Ɓe mbiya mo ndulƴi ndulƴinoori, ndalƴi ndalƴinoori, kañƴotoongal e koye bijaaji, moorotoongal e balaminaaji, jenngal lummina laanaaji. So wuuri nafar ɓuri, so mawni natta. Jalli jeeyi, jalli bage, ɓe mbela jambal sama laamotooɗo. Mbiɗa daaran ma daari kodde o lelbi sello loŋeeje koyɗe e keebeeje. Anndi silaama ko arɗo Hammadi. Premier makko wolde gila o ɓamaani tuuba. Omo wonde maccuɗo makko gooto no wiyee Pullooru Galo Haawa. Ko fañana ko junjo ɗum kaalu Samba Nukka Faatuma Jalato Ngeem. Wara mina wara mbaroodi nanngoori barooɗe. Ko ñoomuta naange nanngaama dayile kunduɗe ŋaaɓe. Ene wayno Abudu Sooni nan. Fañana yo Allah jooni. Albarka ay sorti. Ñalawmaaji e galle jalluɓe yo Allah juutnu yaa ko waale ñaama nelaaɗo Allah. Docteur waaji ɓe njaati ɗen e babban sagataaɓe diido wulaaɓe hamme mo jaasaani waasaani. Coni jalluɓe yo Allah juutnu yaa ko waale ñaama nelaaɗo. Albarka tatiiri ene weeɓi hunnduko no weeɓaani e dokkal. Miijiiɓe ko dañaama waas. Miijiiɓe ko waawaama ronki. Ɗo jera moƴƴera taamaaji. Aha, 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 oto bonne bandaaji amen. Min mbaɗi ɗum ko ummaaki gootol amen. Stop. Keɗoɗe mbiɗa haala noon ɗo haala ɓooyka. On waktu ɓe ndino e gese kanko Silaama ko arɗo Hammadi. Omo wondi e Pullooru Galo haa debbo pullo jontaaɗo ne wiyee Fatimata Biidaali. Soko dawi guppol. Kala ɗo sagata pullo wonno haɓɓan ndimaagu muɗum ko toon ɓe ñallude subaka haa naange hiira. So baje en njottiima. So gude ɗe mbettaama. Kolli ɗi ene nguura. Rewɓe riimayɓe ne nguppa. Kanko ñalla lelaade alaa sara. Baje en mbaɗɗito koota. Haa waɗi sa Allah gooto. Aarabe capaato gooto nani omo wuppoya e weendu toon wiyee Ceywa. Kam ne yaade e kono muɗum. Yaaɓani weendu ndu. Haa soyni gude ne liira. Ɗon noon Aarabe capaato waɗni ɓe imminande. Anndi mbiɗa haalan ma jaamaraagal. Ko jikku, jikku tagdetee koye wodde hoddata koye kasanka. Sukaaɓe fulɓe njii kono ono wayi heewde doole ni. Sukaaɓe fulɓe mbiyee ladde loowi. Kanko Aarabe o jawli Fatimata Biidaani o fayi mofre ndimaagu makko o yaftani saha. Dimaari njaftani saare Banankaaji to Arɗo Hammadi. Anndi kanko Silaama ko Arɗo Hammadi. Wonno subaka mo ƴallete gila e alfajiri. Ko baam makko wonno laamɗo Maasinankooɓe. Kono so renndiniino lempo haa renndi. Eɓe ngonde bamaranke gooto ne wiyee Sa. Sa nelat bamarankooɓe. Yo Arɗo Hammadi tottu ɗumen lempo Maasin. So ɓe ngarii nanngude lempo. E ngol ɓe tawi Silaama kane jibinaa ko cukalel keccel ene leli. Tekke ne pawaa e muɗum. Ndeke peecu diwi juriima e Silaama ko Arɗo Hammadi. Kamɓe bambarankooɓe ɓe mbatti heen hakkille, peecu o ne yara ƴiiƴam makko. Ko cukalel tokosel omo leli o dillaani haa peecu o haari. Reedu muɗum feɗɗiti yani maayi. Ɗoon noon kamɓe bambarankooɓe ɓe ndaari Arɗo Hammadi, ɓe mbii mo Arɗo Hammadi, hombo jibini ngel ɓinngel? O wii ɓe ko miin. Ɓe mbii ngel de so mawni lempo Maasina wayran naatde bambarankooɓe. Suka poɗɗo ndaani, peecu ne juro e muɗum, yara ɗum e nam haa haara dillaani, woyaani. A jibini mbaroodi. Nden sagata e fulɓe pirri ɗum mbettiima Silaamaka en. Dimaaɗi ene mbaaji ne leppiri mbi cep. Kanko Silaamaka e Pullooru Galo haa. Silaamaka wii ɓe, yalla onon holko ndogoton, holko njiiɗon to weendu to? Ɓe mbii min njii toon ko hulɓini ko boni. Ɓe mbii holko, o wii ɓe holko njiiɗon? Ɓe mbii Fatimata Biidaani dahaama safal ɓe dahi ɗum e nam kuccini saha. Kanko Silaamaka Arɗo Hammadi o e suudu inna mooɗon jaasɓe banndum en. Holno sagata pullo dartata capaato ene ƴetti Fatimata Biidaani ene wujji ene nawa ɗum e nam sahal haɓaaka. Artata kone haalana yimɓe maayaani. Nduɓe minen pucci heeɗi ɗi, minen pullorugal haa min ngabbo Fatimata Biidaani. Heen gooto wii ɓe, aan ngel ko kata ngonduɗaa. Oo ɗoo konu so Maasina Foore ndi alaa ko waawi e muɗum saka aan tan e sila, aan tan e pullorugal haala. O wii ɗum wonaa haaju mooɗon. Heen ɗiɗo telli dimaari. Silaamaka nanngi e ndimaangu. Pullorugal haawa nanngi ndimaangu. Fetelaaji noon ɓe ngalaa ɓe ngondaani e gaawe. Silaamaka pullorugal haawa mo jooni noon pullo gorko. Holko njooɓotoɗen? So. O wii mo pullorugal haawa, o wii mo naa. O yahi ngesa meɗen ñini ko ba. O wii mo e wuuso gawƴal haari ndiyam, sa setti ɗum a seeɗi. Sa timpaaki ɗo woɗɗi mo timpiɗaa fof o tallaka. O jawli laɓi makko o naati nder ngesa ñini ko. O ƴeewi gawƴe kaare ndiyam o setti heen jeego. Ɗe tato o rokki pullorugal haawa maccuɗo o, ɗe tato o fale puccu makko. O wii mo pulloru njehen. Dimaari mbatte janngel. Aaraɓe capaat dimaari ngabbi saha. Kamɓe ne dimaari mbatte janngirgo. Haɓe coyni safalɓe dimaari ne ŋaaya e tulde seeɗa. O wii mo pullorugal haawa. O wii mo naam, o wii ɓe ne njaha. Ay Aarabe o nena waɗɗini Fatimata Biidaani. Ay dewɗo e makko, har daane dewɗo e makko. O wii mo, o wii ko o woni garde corps makko, ko o woni deenoowo. Mbattana har daane o hakkille. Min hakkillam alaa so wonaa e Aarabe makko, min ɗo Fatimata Biidaani o. Dimaari nanngi ladde. Pullooru ene ardi. Silaamaka Arɗo Hammadi ene ardi. Pullooru Galo Haawa ene rewe mum. O rewa o ɓalli har daane capaato kanko Silaamaka Arɗo Hammadi. O takki ɗum en nam taltalo. Har daane capaato o ndaari mbo haa huunde juuti. Laaɓaama ko Aarabe o, o doganta. Kam ne jawli fetel muɗum gite reeni seeɗa. Feɗeendu reeni rawaandu, o wiyata yo ferto mo lowannde ɗo. Tawi Pullooru Galo Haawa sawniima Aarabe o, wii mo Hamme haa. O wii mo haa o hibbi so. Hamme wii ni yeeƴi tawa seerte gawƴal. Ngal wii ɗo looje mum ɗo paraf. Ngal naamni e ndu wumtude on teɓɓiti. On teɓɓitaade muɗum. Tawi Aarabe o yeeƴiima. Wii Pullooru Galo Haawa de simma. On ne jawli fetel, falti fetel. Tawi Silaamaka Arɗo Hammadi sawndi maama, feɗeendu hoote yerɓe. Ngal yaari so jojo mo jojo. Ngal wii ɗo wuttulo capaato ɓaraaf, ngal yalti ɗo to banngal ngal rondi jaajaani. Har daane capaato on ne wiyee leydi kirip. Tawi kanko Silaamaka Arɗo Hammadi, Silaamaka ere silamaaji ndonde. O jawliima ndimaangu Aarabe o. O wii mo Pullooru, o wii naam. Safalɓe heddiiɓe, anndi so mbir yani lambu tasi. So gardiiɗo waraama, wuro boni. Marhaba. No mbaɗɗa? Alhamdulillahi. O wii mo Pullooru, Pullooru wii mo naam. O wii mo nanngu ndimaangu har daane o. Pullooru nanngi ndimaangu, kanko o nanngi ndimaangu Aarabe o. O jawli Fatimata Biidaane o fayi mafre ndimaangu makko. O ƴetti nguye ndimaangu o saayni. Pullooru ne ƴetti ndimaangu har daane capaato o saayni. Ɓe sukaaɓe njanoyi wuro. Ɓe njaamani galle Silaamaka Arɗo Hammadi. Arɗo Hammadi alaa ɓiɗɗo so wonaa ko Silaamaka gooto. Ɓe njotti ɓe mbii mo Arɗo Hammadi, o wii naam. Ɓe mbii ko ɓiɗɗo gooto ndañoɗa? O wii ko ɓiɗɗo gooto ndañomi. Ɓe mbii o waasi. O wii holko laati? Ɓe mbii mo kanko e Pullooru Galo Haawa. Ɓe mbii yo min luɓɓe pucci Fatimata Biidaane, safalɓe koni ɗum. Ɓe mbii eɓe ngabbo Fatimata Biidaane, mbiɗa yanana oo ɗoo konu ngu min njii min ndogi. Cukalel ngel suwaa wattu hakkille, so yani ɗum, muɗum nafataa ɗumen nam. Ɗon noon sawru hoote tabalde. Maasinankooɓe kala ndendi. Arɗo Hammadi wii ɓe Maasina, ɓe mbii naam. O wii ɓiyam oo ɗoo ñalli hannde fof de en keɓan mo, so wonaa tawi o wara. Ko o gooto nganndannoomi. Kono yaram yaawri wolde yero alaa no foti. Ɗon noon ɓen ne mbaɗɗi dimaaɗi. Drapeau Maasinankooɓe dariima. Dimaaɗi nanngi ladde. Solla moɗi bugeeje. Ɓe njaaɓani weendu. Ɓe ngari haa e cayawal. Ɓe mbatte janngirgo pucci. Haɓe coyni Silaamaka Arɗo Hammadi. Jiggo. Haɓe coyni Silaamaka Arɗo Hammadi. Silaamaka ere silamaaji ndonde. Bajene mawñini Fatimata Biidaane. Junjalum Kaalu Samba Nukka Faatuma Jalato Ngeeme. Wara mina wara hono Pullooru Galo Haawa ene rewe e makko. Hay huunde ɓe njogaaki so wonaa gawƴe kecce, eɓe cetti ɗumen nam haa wayno baaɗi ɗi. Ɗon noon baaba o soyni keesi muɗum yoori, wi comme tugge garbuuji pucci. O wi Yero en nena ngara. Hawa yotti. O wi baaba eno mbeɗɗo. O wi mo Yero. O wi mo naam. O wi mo Yero a yaawri wolde. Yero nde ɓii pullo wiyatane haɓe yo taw ɓami tuuba ñawndiima kam daña ko yaakori hay soko seeɗa. O wi mo abba, o wi naam. O wi mo huli maayat, mo suusi maayat. Ñande balɗe ngasi nguurndam alaa. Ñande nguurndam maayde woodaani. Ɓii pullo kay ko famɗi fof. So yonii bottaari ngaari ɗon hankadi yontii haɓeede, so haɓaaka tan huɗ. Ɗon noon o reggini Silaamaka Arɗo Hammadi e Pullooru Galo Haawa haa galle makko. O wi hankadi mi ɓamna ɗon tuubaaji sabi aan mo njiimi o. Haaɗa woowi jaɓoyde hankadi a wonta wo. Ɗon noon ceernaaɓe Maasina kala nelana. Kanko Silaamaka Arɗo Hammadi. O wiɓe ko min noddi on, ɓe mbii mo min nootimaama kanko Arɗo Hammadi. O wi ko naamnii-mi on. Ceernaaɓe Maasina, holi heen hannde mo ɓurɗon yaakorde? Ɓe mbii ceernaaɓe Maasina fof Ceerno Siise waawi. O wi Ceerno Siise, Ceerno Siise wi mo naam. O yehi ɓee ɗoo sukaaɓe am ɗiɗo, oo ɗoo ko ɓiyam, oya ko maccuɗo am. Mi anndanaa so wonaa ɓe. O wi mo eey. O wi ñawndogal fof ngal Allah anndino ma. O wi mo eey. O wi mbaɗaa e maɓɓe huunde kala ko cokluɗaa e jawdi mi rokki ma, a wontaa ndaartu jawdi kaaddi balɗe ma. Ceerno Siise ndaari mo jali. O wi mbaɗoɗo Hammadi, o wi naam. O wi min de mbiɗa jogii ñawndogal gootal, mbiɗa heɓi haqiiqa maggal kono ngal weeɓaani. O wi holno ngal wayi? Ngal waddetee ko e ngowla. Kono mbiɗa yananaa so mi heɓii ngowla. O wi mo eey, so mi ñawndii ɓiɓɓe maa ɓe. O wi mo eey, o wi ko Allah tan de aranta ɓe kono wonaa njamndi. Ɗoon noon kanko Arɗo Hammadi, o wi hakke ko kaalɗaa ɗum ko welii kam. O yaltini callalal kaŋŋe, o wi on yaɓɓu heen feɗeendu ma woddu koyngal. On yaɓɓi heen feɗeendu woddu koyngal, o wi fooci junngo ma. On fooci junngo muuɗum haa ɗo haaɗi, o wi lomtu ɗoon, on lomti. O wi ko foti e darnde ma ko, ko hoore kuɗol, njippudi ndi araani taw. O wi Yero on nani, Yero en mbi min nani, hankadi am silaama ko Arɗo en ɓamnaama njalti. Eɓe ngondi e gaynaako gooto, eɓe naamno aynaaɓe, alaa ɗo maanti ɗon heen ngowla. Gaynaako gooto ɗoon wonno, o wi min de mbiɗo maanti ngowla, kono hay gooto waawaa nanngude basawol saka ñawndorooɓe. O wi mo eey, o wi mo aha. Sabi koy ɓokki ba hoɗi. Ba jaltata ko fajiri ene tagga. Ba naatata ko alasara naange ne daayi daayi. Kono saare firlo ɓokki he. Saka yi ko ba songata ba adda ɗoon ko ma dan ko won ma e mabba ko wona nanngude ba. Sabi tuggande ma e gallaaɗi nayi, haa addande ma e gallaaɗi ndammiri, haa e gallaaɗi koobi fof nen ɗoon pirli ɓokki ki ko kampa addata. Ba noon ñawndortaako. Silaama ko Arɗo Hammadi wi mo. Kono neɗɗo no waawi nanngude ba daroroo. O wi so walla ko waawa. Ceerno Siise wi mo Arɗo Hammadi. Jooni mi fuɗɗo hollude ma huunde e ñawndogal am. O wi mo, yaadanoyam ceŋle ngori boɗeejo. Arɗo Hammadi addoyi ceŋle ngori boɗeejo. O winndi to ko waɗi heen defa haa ɓenni. O wi o sukaaɓe ma ɓe ñaam. Ɓeen ñaami haa ngayni. O wi ɗum ne mi yamiri on. Huunde fof ko waɗi wonki kono wiyee ne waɗi tooke. So on njii nanngiri e juuɗe mooɗon alaa ko watta on. Mi anndaa noon so ɗon mbaawi daroraade kono tooke natta e ɓanndu gooto e mooɗon hankadi. Ɗoon noon kanko Silaama ko Arɗo. O wi gaynaako, aɗa waawi hollude mi ɗo ngowla ba hoɗi? O wi mbiɗa waawi soyninde mo ɓokki ki de kono min mi yottotaako. O wi sa soynini kam ɓokki ki tan a jaaraama. Ɗoon noon gaynaako ardi ɓe ndewi mum. Ɓe naati e ladde Allah jeereede. Haa gaynaako o soyni ɓokki ki. O wi mo Silaama ko Arɗo, o wi naam. O wi ay kiiɗa ɓokki ki njiiɗa? O wi mo eey, o wi ko ɗoon de ngowla ba hoɗi. Kono min mi haaɗi ɗo. Silaama ko wi so min njehi jooni ma min taw ba ɗo. O wi on tawata ba ɗoon, ñawli ba yalti. So ɗon njiɗi tawde ba ɗoon ngara toon ko alasara naange ne ndaara mudde. On waktu so on ngari on potta ɗoon e mabba ba naata. So on njooɗiima ɗoon e ba tawara on ɗoon. Silaama ka wi mo pullooru kooten. Silaama kay pullooru kooti. Naange nge daayi daayi ni muti. O wi mo pullooru galo haa. Pullooru wi mo Silaama ko Arɗo. O wi mo njehen tomboɗen ngowla ba. Ndeen ɓe njottiima. Ɓokki ki waɗi ko damuɗe ɗiɗi. Damal ne funnaange, ngal ne hirnaange. O wi mo pullooru galo haa. Pullooru wi mo naam, o wi tombo damal hirnaange ngal, min mi tombo damal funnaange. Pullooru tombiima damal hirnaange. Silaama ka jooɗiima damal funnaange. Jooɗiima naange nge muti. Niɓɓel futuro ngel faandiima yottaade. Haɓe cooyni ko wayno lampaaji ni iwa e ladde he. Ɗoon noon pullooru galo haa wi ko arata ɗo ko de tawi ko dasol nanngota. Aba waɗi kalca ba wayno ngori mawɗo ni. Ba yamani galle pullooru, damal pullooru ɗo ɓe jooɗinoo ɗo. Pullooru fote mabba woni ba wi girñeer ba naati. Silaama ka giddi toon wi mbo pullooru hoɗno ngowla ba woori, o wi ba naati. O wi mbo ko pullo haali ko gaynaako haali ko, ko ɗum goonga noon. Silaama ka Arɗo. Ba ɗo ngowla nanngotaako. Ɗoon noon kanko Silaama ka o laawi. O woni e yennude pullooru galo haa o suudu inna jaambaraagal maccuɗo, ndeke ko juuti fof ma dañde huunde. Kono ɗaccen haa hannde haa wenndu Gine. Wenndu Gine o yotti. Omo wondi e pullooru galo haa o wi mo pullooru. Pullooru wi mo naam, o wi jooɗo damal njooɗinoo mi kikiiɗe hanki ngal. Min mi jooɗo damal njooɗiɗaa ngal, haawnaki ba yaltira gaay. Pullooru heftoyi damal funnaange. Silaama ka hettini damal hirnaange. Ndeke nokku fof ɗo ba yaltiri hannde. Janngo wona ɗoon ba yaltata, ngala damal ba yaltirta. Ndeke aɓe miiji yaltiri damal funnaange, hawre kadi ko pullooru galo haa jooɗi toon. Ɓe tinaani tan alfajiri o ndaari seekaade. Haɓe nani ɓokki ki ne diire bilwilɗi ene njalta. Pullooru Silaama ka soppine damal ene pari. Pullooru soppine damal ne pari. Tan haba sufi hoore. Pullooru fote gite he talki. Pullooru woni ngowla ɓeni. Kadi Sila Maka giddi pullooru honno laatoyi. Koy mo Sila Maka arɗo kodda olel buse e lolloŋeeje. Ko gaynaako haali ko goonga, baango walla nanngotaako. O waalino o hirtaaki. Pullo o kadi ñalli wattaaki. Jooɗi haa janngo heen. Ɓe njehi ɓe njaaɓani ɓokki. Damal ngal Sila Maka jooɗii ngal. Allah ne hoddiri ñande heen ko ɗo ngolo ba yaltir ɗoon. Pullooru ne heedi ngal damal, Sila Maka ne heedi ngal ga. Tan haa ngolo ba sufi hoore, haa talki ɗi fuɗɗi laaɓde. O ƴeewi hakkunde talki ɗi e daande nde. O wii ɗoon tew kanko Sila Maka arɗo Hammadi. Ngolo ba haati laawol gootol fiire makko. Pullooru galo haa wanani kirib nani haa caango, caggal mum nanaani hay huunde. Pullooru giddi haa yetti jiime makko. Omo nannge daande ngowla haa tiiɗi ngowla ne fiile makko. Pullooru lemi te yiyaani mo, wi tawi ba ngowla fiili ɗo koye Sila Maka arɗo. O wi ngolo ba e Sila Maka fof sajjata dogde heen ma yon 1 kilo. Nan faña. Ɗoon noon Sila Maka wii mo pullooru, o wii mo naam. O wii mbo tellin mi. Nannga e laasi ngowla he kacca e men suudi innama aan kadi ko ngonduɗaa ko hulde. Kono min e ngowla ba fof an ɓuri doole. Ɗoon noon faña o nannge laasi ngowla ɓe kacci ɗumen nan. Ɓe cowi bay hakkunde. O waɗi laɓi makko o sodditi, o wii mo pullooru. O wii mo naam, o wii maccuɗo heewi rewde koye kalifa mum. Naw laasi ki ñawdoro min, mi nawa hoore nde ko min woni hoore. Ɓe njaaɓani Ceerno Siise. Ceerno winndi haa gayni. Ɓe njaaɓani noon sakke gooto. Faanaade ɓe ɗatirka sakke, tawi sakke wii girñet. Wii ne yalta ɗatirka. Sila Maka arɗo Hammadi joƴƴini ngowla ba wii gawal mum sajjat. O wii so maayde doganoɗaa. Maayde yawnde jooni jooni. Daroɗaa ɗatanaa mi, a yonni jawdi a wonta waas. Caloɗaa ɗatande min mi itta balɗe ma mi ƴeewoya sakke goɗɗo. Sakke o wi nganndu wonti waajibu kono mi yiɗaano memde ɗum, o yame makko suudu inna ma. Sakke wi nanngi haa teeri. Ɓe nanngi, o ɗati haa o gayni, so neɗɗo ɗata ko suusa ɗanngo ngo yaawata. So tufi ɗo mesalal jooni o tuftoto gonngal ngal ko tawa ne yona sibre. Hono hojom tawi sakke borsi gayni. O wi mo sakke, o wi mo naam. O wi sa ɗatino lohol, holko dokkete-ɗaa? Sakke wi mi anndaa, mi meeɗaa ɗat hono ngol. Kono so mi ɗatino lohol potngol en joomum, o wi mo eey. O wi mbiɗo hokketeno buuɗi 5, mbiɗo hokke buuɗi 6. O wi mo 40 men kelde kaŋŋe nenti. Sakke gila ɓamɗaa ɗatde a ɗataani hono ngol, o wi mbo mi meeɗaani ɗatde hono ngol, ɗum noon mi woppi ɗatirka hannde. Ɗum noon ɓe ngari, Bajel Ngenndi, o wi mbo baaba, o wi mo naam. O holto ndima ngam min e pulloor holo duuɓi majji njaarata? O wi oɗo hikka de siltini duuɓi 5, o wi ɗi njoni nootaade konu. O wi mbo baaba, o wi mbo naam, o wi bambaranke harmini nawde kaŋŋe masinanke aduna. O wi mbo yaram woto haal ɗum a yaawi. Oɗo bambaranke wonaa meere acci ɗum yaram. Ɗaccu haa fawto e maayo ngol duuɓi 6, tawa hankadi a timmi sagata. Kono oɗo bambaranke, o wi mbo eey, o wi ko fulɓe Masina fof kuli ko yaram aɗa foti hulde ɗumen nan. Oɗo bambaranke heƴata e ma. O wi mbo baaba alaa ko nafata. Mi wowliri manngu Allah. So bambaranke naati saare bananka nen darta lempo, o wi mbo, o wi mi helan suudu inna mum hankadi. O wi mbo ko woni yaram wota yaawi. O wi mbo baaba mi yaawaani. So ɓii pullo, so ɓii dimo yoni bottaari ngaari dutal yonti haɓeede. Eɓe kaan haala ɓe ndeƴƴaani. Ɓe ndeƴƴi kaan haala tan kanko Yero. E si e pullooru galo haawa. Ɓe njehi ñalnde galle Fatimata Biidiane en hono debbo pullo mo ɓe puɗɗorino hare o. Ɓe njehi toon eɓe njeewta. Nelaaɓe sa njottiima. Galle Arɗo Hammadi heewi dimaade. Mo njiiɗaa fof kilo tew itta e hakkille mum. Kala mo mbiɗa ɗum rokkam ndiyam ko jayngol addanto ma hakke ko e famɗi hakkillaaji. Ɓe mbii mo Fulake a nana. Arɗo Hammadi ɓe bisimilla. Ɓe mbii mo a nana pour sagalle koso. A sa ko, a ya sagalle di sisa. A mbeta saare sa. Wi ɓe basite. Witti ɗon cukalel tokosel o yaa mbiyanami Yero. Yo anndu bamarankooɓe ngarani lem. Ɗon noon Bajo tinaani ene ajje koyɗe Fatimata Biidiane. Junngo ɗum kaali Samba Nukka Fatuma Jalato ngeɗo maccuɗo o ne sawndii mo. Tan haa cukalel ngel yotti. Wii mo Yero maama o wi naam o wi bamma wiya. O wi hono laatori? O wi mi anndaa ko laatorde kono ɓe mbiɗa yanana ko bambarankooɓe njiwi ko saare sa. Ngati gooto heen fof hakkille mum ne ɓafta haa ɗe ɓe heɓde ƴiyal. O wi ko ɓe daaɓaaɓe inna mumen ɓe ngari. Nden ɓe njalti galle Fatimata Biidiane en, o ndaari maccuɗo o hono pullooru galo haa o wi pullooru. Holno miijoriɗaa? Pullooru wii mo ko miijoriimi. Saɗa haɓa e saay saay kaɓe ladde. Sen njehi puunten ɗa njalten wuro ngo. Huunde fof keɗen mbadda e maɓɓe o yo won ladde. Sabi aɗa anndi sen kaɓe maɓɓe e nder wuro he. Ma dañ ɓe ñawndaaki kono ko ñawndiɗen ko ɓe ngitta pittaali mumen. Kono wona heen fof teldoyina maɓɓe. Ɗon noon kanko Silaamaka Arɗo Amadou o yettiima. Baaba makko wii mbo Silaamaka Arɗo, o wii mbo naam. O wii bambarankooɓe ɓe ngari, ɓe ngarani ko lempo. O wii mbo mi nani. O wii holko woni miijo ma Yero? O wii miijam ko ɓe keɓata lempo. O wii mbo Yero woto bonnu leydi. O bambaranke heƴata e Masina fof no diidorno. O wi mo baaba alaa ko nafata. Wallaahi ɓe keɓataa ɗo hannde lem. Nden o yettiima. O wi ɓe ani sokoma. Ɓe mbi mo heera. Ɓe mbi mo Fuladini, a tokodi. A toko silaama ka arba. Ni a toko pullorugol haako. A yaa bokke nam. Ngalte galle o ko yaay. Bambarankooɓe mbi arɗo Hammadi, aan holmo jibini ngel ɗo ɓinngel? O wi ko ɓiyam. O wi mate ko haalata ko hartata ko mo ka mawɗo cukalel de na waɗa ko baamum waawa. Nde ɓe njottini taw ndaari pullorugal haa pullorugal haa o ndaari mo, o joge biyeteegal kasaba o tunda guuroowo ngal. O dañe maɓɓe tato ɗo ɓe njooɗinoo ɗo. Bambarankooɓe kawre dimaaɗi keɓoyi caggal mum. Pullooru iwri baŋŋe, o iwri baŋŋe. Ko ɓe 50 ngonnoo hooti heen ko njoyo. O wi son njehi mbiyon, son njehi mbiyon noon sa. Mbo yiɗi lempo yo gollu. Jiɗɗo kaŋŋe yo gollu. Bambarankooɓe minen kay min kaalta e mum. Bambarankooɓe njaɓtani saare sa. Haɓe jotti ɓe tawi kala ni mawndi ne ajje jaayorgol he. Ɓoosaaji dawaaɗi ɗi ngumtaani ɗi ne loppida e gerte. Omo waɗana munku faandu dolo ndu ne ɓalli mo. Jardugal ngal ne loowa simme haa heewi. O nokka e munku he o muuɗa. O jawlo ñeɗude nde o ñeɗa dolo haa heewa o yara. Bajo duppa jardugal ngal njiya cuurki duumto. Nden ɓe njottiima. O wi ɓe, sagalle abbemi. Ɓe mbi mo cee, amma soro koy. O wi ɓe mun koso. Ɓe mbi arɗo Hammadi Dembe, denni aka juko koɗu. Kana o fo. Sita kona kera fatoy. Pullo ne waawi jibinde bono lempam ene waawi jibinde bono haɗa mi totteede lempo. O wi nannge ɓe kirse ɓe kaangam. Njoyo heddinooɓe nannga kirsa. O itti 100 bamaranke. O wi njaa noon kam saare Banankaaji. Nganndi noon si arɗo Hammadi. Won ko cukalel ne waɗata baamum suusa. Lempo ngo ko ɓuri yaawde so ɗum alaa. So mi seerte machine, hay nagge wonta huunde machine saka saka. Ɓe tinaani ɓe galle Fatimata Biidane en. Pullooru galo haawa ene hafti ene wiya ene diccoyo. Haw sowni solo mburu pundi ne tugge leydi ne joge asamaan ne ene iwra saare sa. O yaɓtani silamaka, o wi mo silamaka, o wi mo naam, o wi bambarankooɓe ngari. Sabi mi yii pundi nan ɗo hakkunde o e saare sa, o wi mo e, o wi ko bambarankooɓe ngari. On fini bari. Jam waali toon. Tana finaani. Wallahi. Ay mo yima den andi ka ɓii pullo. Wallahi barke say. Bisimilla. Ɗon noon kanko silamaka arɗo Hammadi, ɓe njaɓtani galle kanko e pullooru galo haa ɓe kaɓɓi dimaaɗi baaba o yaram ene woori. O wi mbiɗen coyno ɗo puñi. Mbiɗa anndi ko bambaranke o arde yimɓe mum. O wi mo Yero mata jaɓata haalam, o wi mo baaba mi jaɓata haala ma, yen ƴettu kaŋŋe minen totta bambarankooɓe. Hankadin baaba mo huli mayan, mo suusi maayat. Wakkiloro Allah e nelaaɗo muɗum nde keɓata mi nde ko Allah rokku ma so mbiɗo hoota e joomam ma alaa ko mbaawɗa heen. Ɓe kaɓɓi dimaaɗi bajo sindi gaawe jeeɗiɗi ɗe. Kanko e pullooru galo haawa. Junjalum kan. Samba Nukka Fatuma Jala to ngeen. On mbiyata tiño muta nange nangama dayi ley kunduɗe ŋaaɓiima. Banko fara leydi seekima so moro waɗi mor, moro waɗi mor le carima caakima. Ngala yana e suudu ngadi, ngala yana e hoore wotaade. So banno daasi maaɗi fañana o ko moole danda. Moot. Haɓe ndenkondiri e bambarankooɓe. Baɗen dimaaɗi ne ƴakka jam. Heen bambaranko gooto wii ɓe Fula Deŋ, ani sokoma. Silamaka wii mo jaawo. O wi Fula ke a boora mi. Silamaka wi a boora saare Banankaani. Ɓe mbii mo arɗo Hammadi Dem beewa. O wi ma bee. Ɓe mbii mo ambe tano fe, ambe mine ya sisa, ambe mine sisa. Aya fa. O jaɓi. Ɓe mbii ambe denni looba. O wi a yaalo. Silamaka tema. Mbii mo woto. O wi ne yede silamaka. Ɓe mbii aa. Mawɗo kono o yeeƴe maɓɓe, o wi a yamin. Nanngeɓe. Silamaka dari baŋŋe. Pullooru galo haawa dari baŋŋe. Ɓe naatondiri e bambarankooɓe. Conni ɗi duka deƴƴaani. Silamaka naatira o ga baŋŋe. Aɗa yiya gaawal ngal ne diboo ƴiiƴam ne suura. Sahaa fof pullooru galo haawa naatira o ga baŋŋe haɓe kawtoy to e bambarankooɓe. Ɓe mbo koddo olel buse lollo ñeeje koyɗe keebeeje. Ndulɗi ndulɗi yoori ndalɗi ndalɗi yoori taƴƴitoongal e koye bijaaji moorotoongal e balaminaaji eno laatori. Oya mi daña maɓɓe de 16. Oya min ne mi dañi 14. Ɓe naata e bambarankooɓe, nde yahata naange heɓa e hoore. Tawi bambarankooɓe nguuɗondiri, ko 100 gorko wonno, hooti heen ko 15. Ɓe mbii, "Mbiɗen calmina sa." Nden ɓe njottiima saahiiɓe Munkera. Mbii mo fa. Fulla de wiyaaka juku koy. Fulfulɓe ɓe moƴƴaani. Ɗum yo tabalde jaayi. Ndeke mi anndi ko kaalɗo ko, ko goonga. Kono wallahi so mi seerte ngel ɓinngel fulɓe, o anndata waɗi ko boni. Mi si geenaw, nono minnaw, danga dewnuni. O yo jardugal ngal loowe simmi. Jardugal ngal loowa haa heewi. O wiyo faandu dolo ndu adde. Faandu dolo ndu ɓalli maama mo. Munku ɓootaaji dawaaji o ɓalli maama mo. Bajo waɗa kuddo noon ka munku o muura. Jawlo faandu dolo ndu. Ñaɗa ñedunde haa heewa yara. O jawlo jardugal ngal o wutta curki haa huunde juuto. Sisa koni bi, ambe fula be faka. Ɗon noon dimaaɗi ɗi kaɓɓaama. Anndi kanko Saako huli mo. Omo wonde e jammbere wootere boobo ñande nde hoobira ko nguru rawaandu. So weddimaama jammbere nde, so woofiima nde rewi hakkunde maa e asamaan o. Sa hooti tawa hoore yumma ɓoriima. Hay so nde memaani ma, so nde yane ñooɓe njiita ko nde dupputo ley lewndu jayngol hakke toon. Ko ndeen jammbere huli sa. Haa ɓoy. Bajo ne wonde lonka goro o. Omo loowa ɗum yana am daar comci. Omo wonde lennguuje. Suka fof mo timminaani duuɓi 11 o waawaa ƴettude heen kural gootal. Ko woni nan? Ɗon noon ɓe njiyan kadi nan soolu mburu funndi, tuggi e leydi jogge asamaan funndi ndi yaaji heewi. Ɗon noon pullorgal haa wimo silaama ka arɗo Hamadi silaama ka yere silamaaji ndoonde. O wimo naam, o wi ndi ɗo funndi. Hannde koye natti caakan ko sa e hoore muɗum ari. Ɗon noon kanko silaama ka arɗo Hamadi. Bajo jawli ngoola ba dadi. Ɓe nganndiri ko kanko ari kanko sa. Dadol ngoola ngol nande keesi makko haa ngol haaci. Haaca an ngo mawni. Silaama ko kanko pullorgal haa wiyama ndulɗi ndulɗi noori ndalɗi ndalɗi noori canjotogal koye dadi mortangal e balaminaaji. Hannde de wolde nde wula. Silaama ka arɗo Hammadi, silaama ka eewe, silamaaji ndoonde, yero olo buulo gatal laaɓa sari baaje tikka buse basi ngo awa gaale, oolel ngel masay Mamuudu, jam jam njuhooru, hejere jamma e jeereende, sawru tubale loowande, pullo mo immorta ko howleede haa bata kooni pullam hannde de wolde nde wulan no feewi. Dimaaɗi ɗi kaɓɓa. Ɗon noon arɗo Hammadi wimo yara, o wimo naam, o wimo ñen mooɓan ma konu maasinankooɓe, o wimo baaba hay gooto mi noddaaki. Ɗon noon ɓe kaɓi dimaaɗi. Ɓe njaabani saare sa. Saare dimaaɗi nena ngara. Ɓe ndengondiri hakkunde saare sa e saare Banankaani. Ɗon noon dimaaɗi ne ƴakka jamɗa ɓe coyni gorko mawɗo o ne tummine hakkunde pucci he. Ɗon noon pullorgal haa o ndaari mbo wimo kuɗaaɗo o nena sa nena. Ɗon noon dimaaɗi kucconiri, ɓe nanngi labal dimaaɗi ne ƴakka jamɗe. Heen gooto wimo fula dina boora mi. Oya boora saare Banankaani. Ɓe mbimo silaama ka beewa. O wimi silaama ka bee. Ɓe mbimo ambe tano fe ambe minen sisa yafa. Mbiɗen da batte makko mbiɗen nannga mo jooni mbiɗen kirsi. O wi nede silaama ka yehi. Sa dimbi hoore. Aya min. Nannge mo, sani nanngi taltalo. Kañum waɗaani hay huunde. Dimaaɗi caakondiri e maɓɓe. Kanko silaama ka arɗo Hammadi e pullorgal haa conni ɗi ne duka deƴƴaani. Kamɓe gaawe ɗe ne njuwane ɗo. Silamaaji ɗi ne kak. So ɓe naati e bambara haa huunde juuti. Pullorgal haa ɓitte ndi ɓaawo mo haa yetto mo yomba koddo olel buse lolloŋeeje koyɗe keebeeje. Eno laatori. Ɓoy mi daña maɓɓe heɓre bambara. Dimaaɗi naata e bambarankooɓe. Subaka wonno haa naange heɓe hoore gadan. Saane ndaarata no ɓee ɗoo sukaaɓe fulɓe ngollata ɓe bambarankooɓe. Ƴiiƴam ne ila e leydi ne wayno waawi. Haa huunde juuti sa halti. Bambarankooɓe ɓe njeeɗi. Yaalo ambe tiña fof, deni fula deni aka jugu koy. O wi mo silaama ka arɗo. Silaama ka ndaari mbo ambe mina sisa. Mbiɗo nanngu ma jooni jooni. O yaaɓani silaama. Ɗon noon kanko ko pullorgal haa. O wi mo silaama ka arɗo, o wi mo naam, o wi ɗaldam e o bambaranke. O wi mo suudu inna ma, mata wona ɓii daaƴaaɗo. Sa wari o bambaranke, min ne holko mbaranmi? Walla so bambaranke o warima, holko kaalanmi e nder machine? O bambaranke o woni laamɗo, min ne komi ɓii laamɗo, ko minen poti haɓde. Aan kay ko mbatta? Nanngu puccu ma ndaarda hakkunde amen sa. O wi ɗum noon pullo gorko suɓiɗo ko rele fof genol jure salifaaji daande. O wi mbo ƴeew, o wi woto ƴeew gaawal kaŋŋe ngal. Woto ƴeew lonka goro mbo jogi o, ƴeew jambere nde o liggi e garbuje ko nde woni bone o. Sa jawli lonka o, wuttingal hangal seri, looyingal hangal heewi, weddi toon lennguwal. O ndaari silaama ka o jali. O wi, "Aa, silaama, bi aka jugu dey. Hannde de moƴƴaani." O tukki ngal e becce silaama ka arɗo. O membi rawaandu conndi huɓɓi. Ngal roondiima Silaamaka e ndimaagu mum jooni, duymi duymini ma ɓurɗo e jamaa o. Silaamaka maɓɓi ndimaagu. Lennguwal ngal ene yana e koyɗe muuɗum. O jawli lennguwal ngal, o weddi sa o suudu inna bambaran ka fuu. Yalla sa ɓurni ɗo ne min ndamndi taƴata nguram de. O jawli gaawal kaŋŋe ngal. O dimmi ngal haa junngo makko ngo yeƴi sa e heewde doole, o dare alkabeeje haa naafki makko wuɗi. Ngal yaari so jojo mo jojo. Ngal wiɗo becce Silaamaka ɗo kaj. Mbaa ngo taggi wayno hoosaade kore hawrendi. Ɗemngal ngal e joloore nde ndendi. Sa jawli mbaa ngo weddii mo, wii mo suudu inna ma, a ƴeewat kay ko tottirteɗaa lempo ko wonaa njamndi. Ɗon noon o jawli jambere nde. O jaayi junngo ne ɓoccitaaki, haɓe njii cuurki ne dumtoo e mayre, sa yoori jaleeɗe. Ɗon noon ko pullorgal haa, wii mo Silaamaka arɗo Hamadi. O wii mo naan ɓoyti jambere nde de sa waawi. Woto jamforo mo jambere nde de haw weddo ma nde, so weddi ma mane de ɗum gasaani. Wii suudu inna maccuɗo a hikka. Maade min ko mi kaanga. Pullorgal haa wota heen. Kanko ne gaawo haɓirtenoo de fof. Omo bokki ɗum en, omo yaltini biyeteegal kasaba tunda guuroowo ngal, o dimbi ngal. Sa dariima e alkabeeje, woniri weddaade jambere. Tawi kanko no dariima e alkabeeje, o seerta kasaba tunda guuroowo, ngal wiɗo buwal sa ɗo kaɗi, ngal yuli buwal ngal, ngal yuli garbus o, ngal seŋoyi e putu. Jambere suuri wi to kirip. Wone dumtaade cuurki, huɗo wonno ko ɗoon ko jaayi. O fooli gaawal ngal, ngal arde tew, ko ɗoon noon ñande heen sa haali pulaar, sa wii mo fulake yaata arata ɗo. O wi suudu inna ma yaata arata de wonaa bambarankoore ko fulfulde. Ndeen o ɗoofi ngal o dare alkabeeje, sa wii mboɗo keɓɗa kala taƴa. Sa yolbin taltalol, bambarankooɓe ndewi heen, Silaamaka arɗo Hammadi huufi ɓe pullorgal haa. Ndimaagu Saangu ne jaggi hoore, Silaamaka arɗo Hammadi ne takki, o heddi ko pullorgal haa woni ene rewi heen gaawal ngal ne golla ko gollaaka abada. Silaamaka ne wuya koyɗe ene nde ko e leydi, bambarankooɓe njaltani saare sa. Silaamaka hay gooto dartaani so wonaa sa. Dimaaɗi kuufondiri, dimaaɗi kuufondiri. Sa yaaɓani damal galle, tawi ndimaagu Silaamaka sawndi maama mbo heedi mbo e damal. Sa iwroyi caggal galle, ɓitti ndimaagu muɗum jamɗe gorko mawɗo o jooroyi nder galle, buwal ne facca ñiiƴam. Tawi Silaamaka arɗo Hammadi dariima, wiide ɓitta ndimaagu muɗum jamɗe, tawi rewɓe bambarankooɓe ɓe njalti, mbii mo fulake to alay. Accan Allah, laamɗo mawɗo no saani, jaambaaro mawɗo no saani, riiweede haa ronka naatire damal galle muɗum, gacce njone ɗo. Accan Allah, o wi suudu inna mooɗon, mi acciri sabu mooɗon. Ɗon ɗon sa ƴeesi e galle he, mbii mo, fulake, o wi mo naam, o wi hannde en taƴondiri. Lempo wuro mon ɓami. Kono min ne pullo wonta ara ɗo cippal. So pullo felliti arde ɗo cippal wonta jooɗo les duballeeje saha ɗe kam ko min lori ɗumen nan. Yo heɓ naange jooɗo. So ne yiɗi sippude kosam, ɗum ne mbiɗa jogii ɗo dawaaɗi jeeɗiɗi. Kala gadduɗo kosam mum aɗi njara heen, aɗi kedda ko heddi ko sippe, so ɗum welaani on. En taƴondiri kaaɗe wuro mon, mi haaɗi wuro. Ñande heen lempo ngo haani nanngeede jal. Hankadi am ɗum woni taƴondiral. So rewɓe fulɓe njiɓiima njeyi saare sa cippal. Kanko sa omo wonde gaynaako, gaynaako dawaaɗo o wiyetee ko Dewule. Mawɗo dawaaɗo wiyetee ko Mañuma. So yehi hankadi o humti dawaaɗi. So Mañuma ardiima, dawaaɗi njaaɓanii jeere. Ɗi njotto ɗi calɓo e ngal ɗo cipporgal haa ko weli ɗi, ɗi njotto ɗi calɓo e ngal haɗi kaare ɗi koota. Ko heddi ko sippe. Hankadi ko ɗum tan woni saare sa. Debbo pullo biyeteeɗo Farimata Biidaane o, nde sippooɓe njeyi ngarti fof, e woto Allah waɗ barke bamaranke. Minen de ko nafi min tan ɗam kosam lambata, kono sondo ɗam lamban, ɗam yaretaake, kadi ko ɗam kedde dawaaɗi. Fatimata Biidaane wi, onon kam yalla ko kaalaton ko kam ana woodi? Ɓe mbii mo ana woodi. O wi hol ko ñamminoo bamaranke kosam saka rawaandu ɗum? Ɓe mbii ɗum noon pelliɗo yaade heen cippal fof, yo miijo dawaaɗi ene njara kosam muɗum. Fatimata Biidaane noddi yumma e baam, yumma ko e baam makko jogaaki so wonaa kanko. O wi mo inna, o wi mo naam. O wi kaalana abba mbiɗa yiɗi yaade cippal saare sa. Yumma o wi mo Fatimata mol ko dartoyta. O wi debbo pullo ni ene farnoro cippal tan. Kosam ɗam sownaama. Sumalleeji ngumpaama. Sumalleeji lo'aama haa keewi. Coweeji ɗi ngaddaama. Rewɓe rima ɓe ɓalliima. Fatimata Biidaane hebiima. Yaaɓani cippal saare sa. Subahana cippal Fatimata Biidaane saare sa. Ɗon noon debbo pullo dawi. A waawaa ndaarde men nam laabi ɗi. Bajo yettiima jeere ɗo. Bajo heɓi ɗoon lesdi balleewi wettanaama cawɗi kuusaaɗi fawi heen gude muɗum leliima. Rewɓe rima ɓe ndeggondiri kore mbaɗaama kosam haa heewi. Kanko mo leli omo huccite maɓɓe ɓe cippi. Kanko Fatimata Biidaane. Saa fof bambaranke ara ndaara ma. Ah, alala. Fulake a kaññi koy. Si sa toni, mi soñu man ɗon de. O debbo koy ne yooɗi. Bajo ndaarata ɓe ne leli. Dewule gaynaako dawaaɗi sawa. O ne fini humti dawaaɗi ɗi. Mawndu ndu wiyetee ko Mañuma. Mañuma ardiima. Coddi ɗi ndewi heen. Ɗi njaaɓani jeere. Mañuma yottaade jeere nde. Kañum kam selaani hay cipporgal gootal, elle ko lonnginaani cipporgal Fatimata Biidaani. Tan o soyni Mañuma ne arana yaaɓani cipporgal ngal. Omo lelino leydi balle yo hafti o solti jawo ngo. Haa Mañuma yotti tan ture cipporgal makko. Debbo pullo o girñitiiɗo jooɗinoo ɗo. Wi hol ko ñamminno bambaranke kosam sakarawaanu suudu inna bambaranke ɓe ñaamooɓe laa. Tawa darni koyɗe o wi Mañuma jawo e hakkunde hoore tel hoore fecciti. Mañuma dillaani hay gootol. Fooci koyɗe jeere nde o anndi o waɗiri ko boni. Jeere nde jeeyanooɗo fof woppi ko yeeyannoo dogi. Nganndi koye bone waɗi. Dewule hootiri galle ca. Gaynaako dawaaɗo o hooti ko omo tallo. O yotti tan o leli e sawu hir sabu. O wi mbo ko ɗum woni. O wi Mañuma waraama jeere. O wi kana o fof hay Allah suusa ɗum. Hay Allah suusa warde Mañuma saka neɗɗo. O wi debbo pullo ne arnoo toon cippal. O wari Mañuma ndu ne leli. Ɗum noon hirsam taw. O wi mbo ko goonga. O soyni tan kadi yimɓe jeere gooto fof ne duppitine dogana galle muɗumen. O wi annande ko kalla ko goonga de jeere nde waɗi. Omo wondi ɗoon e bambarankooɓe njeetato. O wi jaani kam jeere. Debbo pullo barɗo Mañuma o. Nannga noon mbimo ngaddon mo ɗo. Ɓe tawi Fatimata Biidaani ne jooɗi. Ɓe mbi debbo pullo o kirip. Kono sa'a fof ɓe ndaara mo ɓe ñuungo. Fulo Musa koye kañƴi koy. O debbo pullo koy ne yooɗi. Haa ngal billal Birama Jina addaani waɗa siwiti kono joɗɗina e yeeso sa. O wi mo ambe bambara kamme wa. O wi mi nanta bambarankoore, mi haalata bambarankoore. Ɗum ne so on kaalaani pulaar mi jaabotaako on. Omo wondi ɗoon e bambaranke gooto nana pulaar. O wi naamnono mi oɗo debbo pullo so tawi kañum wari Mañuma. O wi mo debbo pullo, o wi ma so an wari rawaandu makko wiyetee ɗum Mañuma ndu. O wi mbiyaama hay so kanko ture cipporgal am kono mbaɗmi rawaandu ndu ni mbaɗan momi. Sabi alaa fof ko ñamminoo bambaranke kosam saka rawaandu ɗum ko min wari ɗum. Ɓe mbii mo Ayyaasi. O wii ɓe Ayyaasi, haɓɓe mo. Fatimata Biidaani haɓɓaama haa tiiɗi. O noddi debbo makko jeewo o, o wii mo, holko woni sago ma e oo ɗoo debbo pullo? O wii sago makko jooni ɗo haɓɓaaɗo. O wii mo eey. O wii nanngaa mo tan kirsaa mo haa laaɓi ki mema leydi. O daasee o weddoyee no mbabba ni. O wii mi nanii haala ma. O noddi lembel ngel ari. O wii woni sago ma e oo debbo pullo? O wii mo sago am e oo ɗoo debbo pullo. O wii ƴeewa sukaaɓe solimaaɓe. Ndokkaa ɗumen ɗam laysetaaji. Ene taƴira teewu makko o kettel kettel haa heddoo ƴi'e ɓole. O wii mo annde mi nanii haala ma. O noddi tataɓel ngel ko oon noon o jaɓata haala mum. O noddi ɗum e nan o wii mo annde holko woni sago ma e oo ɗoo debbo pullo jooni? O wii sago am e oo ɗoo debbo pullo no wayi yooɗde ni. E ngol ɗoo muurol makko no wayi yooɗde ni. Mbaɗa pemborki berki laɓa hoore nde haa laaɓa haa nde ƴi'e tos. Mbaɗa laɓi ceeka hoore nde haa wonta ceekanɗe ceekanɗe. Ƴeewa ñama ko mbadda heen kaata mbadda heen simme. Loppe haa ɗigga muula e hoore he haa hawra. Pawa heen bagi tekkuɗo kaɓɓa haa tiiɗa mbappa mbo o wuurano maayaani ko ɗum njiɗmi. O wii ko mbiɗa ko ko ɗum acca. Fatimata Biidaani jubbi memi leydi. Hoore nde fesaama. Aɗa ndaara laalagal hoore ngal. Nde waɗa eewi eewi hande hawri. Ñama ko adda ene wonde kaata e simme. Loppa haa maasondiri. Muula e hoore he. Haɓɓaani oɗa suka pullo kam ene waya gila jooni. Ande sika tawno haɓete he. Ɓe kaɓɓi ɗumen nama haa tiiɗi. Sa wi mbo Ali, a wuli. Danga dewnu nono min naw. An jaroowo kosam, misi geena, onon aynaaɓe nayi. Fatimata yaatani cippo jeere. Ene hakkunde wuurɓe e maayɓe. O yotti o cipporde nde, o sawno cipporgal tan, e ɗumen nan pettal pat. Kosam ila, kosam woni ilde jeere no waane. O wi ɓe ndenndini bagage o, ɓe ndenndini bagage. Coweeji ɗi ngaddaama, ɓe tiri, ɓe kooti. Nde o naatata wuro maɓɓe, o anndaa so dow woni walla so les. Ndeen o yottiima. Hoore nde haɓɓitaama. Nde lootaama, nde laaɓi. Nebam keccam ɗam yiigaama. Mahaama e hoore he haa hawri. Ɓe pawi heen misoor, ɓe kaɓɓi haa tiiɗi. Ɗeen balɗe neɗɗo fawaani yitere e makko. Garɗo fof so salmini, salmini ɓiyum o salmito. Wiya hoto Fatimata woni, wiya ko faamuɗo mo nani suudu. Fatimata wona keɓiiɗo. Yo jam salmine. Ndi yahata haa wona lewru. Tawi sugu ndu wonti no wooruno. O nelani labbo gooto. On wiyetee ko Ummu Labbo. Sobo moor ma sa waawa rokkude ngaari ndi duuɓi 7 walla ñande duuɓi 4 o jaɓata moorde. Fatima on nelana, Ummu Labbo nelana. Kaŋŋe o yarna, o wi mbo Ummu Labbo, o wi mbo naam, o wi mbiɗa yiɗi mooral, mbiɗa yiɗi yaade koɗungal. Ngaari ndi nayiri nannga wara. Ummu Labbo ñalle moorgol, kaŋŋe o ene teppa, moori haa gayni, o noddi wi may, o rokki ɗumen nan gawri, o wi ɓe mbaɗanoo mi cobba, holi cobba, enen mbi kodde, kamɓe mbi cobba, kodde ɗe ndakkaama. Kosam ɗam yiigaama. Ceddo gooto en toon wonno, anndi ɓe mbiyeten subalɓe, kamɓe mbiyata ɗumen nan ko ceddo. Ene wiyee Ceɗɗel Farmaani baŋŋe lumbinan mi heen. On ne neɗɗo bolle puyɗe jolata e laana mo o nela ɗum. O wi mbiɗa yiɗi yaade kurungal, mbiɗa yiɗi ɗofton. Rewɓe rimaɓe ɓe ƴetti kumbal. Ummu Labbo jooɗiima e sera makko. Ɓe jole laana Ceɗɗel Farmaani baŋŋe. Hol mo ɓe ngaɗi hoɗoyaade ngol? Ɗon noon laana nanngi ndiyam. Ɗon noon laana ka nanngi ndiyam. Hawa sawndi wuro Bonngorowel Samba yara ko ɓe yara koye. O wi o laana ka teer, laana teeri. O noddi Ummu Labbo, o wi Ummu Labbo. O wi mo naam, o wi sagara pullo goro bone ene ɗo. Kalɗaaji. Ɗon no ɓe tawi wuro Bunngowel Samba yara ko ɓe yara koyɗe. Ummu Labbo telli mo yawani wuro ngo. Haw yetto tawi Bunngowel Samba yara ko ɓe yara koyɗe ne jooɗi yimɓe ɓe ne ɗon ferme seeɗa. O salmini ɓe calmiti mo. O wi ko an woni Bunngowel? O wi ko min woni Bunngowel. O wi ko Fatimata Biidaan ana salmini. O wi a wonta nan nan ko ɓuri ɗum welde mi hannde. Holto Fatimata Biidaan woni? O wi on bonan maayo. O wi ma mo jogee ma haaju. Ko koɗo Allah, ko koɗo ma. O wi ya taw mboɗo maayo ɗo. O yettinan ma haaju makko. So tawi haaju ana wona, ko koɗo ma ɗo naata galle. So haaju o wonata o ɓennira yeeso. Bunngowel yaaɓani maayo. Ko jooɗo batu jooɗo. Pullo yummo batu wara cereeli. Haw yetti Fatimata Biidaan ɓe calmondiri haa ɗo sali haaju. O wi mo Bunngowel, Bunngowel wi naam, o wi mbiɗa adde ma haaju tiiɗ. O wi mo bisimilla. O wi mi yehino saare sa. O wi mo eey. O wi sa golli kam toon golle kersiniiɗe kala ɗe ne kersina pullo. O wi mo eey. O wi mbiɗo ndaara e bana men worɓe baawɗo yottanaade mi ɗee ɗoo golle. Bunngowel deƴƴi haa huunde jooni. O wi mo Fatimata Biidaan, mbiɗa haalanma noon seeɗa. Anndu de gooto waawaa saare saare sukki naatata. Ya haalano jurowel hoore guuji. Min noon mi jeytaama e koɗo makko. Kono gooto de waawaa saare sa. Laana ka hawja. Ka jaawo ka yawtiri yeeso. Ɓe cawni wuro jurowel hoore guuji. Ummu Labbo yehi wuro. O yettoyi mo jurowel o wi naam. O wi Fatimata Biidaan ene salmina. O wi a wonta haalano ko ɓuri ɗum welde mi. O wi ma mboɗo farmaɗo maayo ɗo. Omo jogii haaju faade ma. Jurowel hoore guuji immiima. Kam ne watla ɗum nde kolli ɗi ene muura. Bajene tan ngilli jaawal ngal. O yetto salmini Fatimata salmitiima. O wi mo komi koɗo maaɗa. Bon jurowel wi mo bisimilla. O wi mi yettinoowo jurowel hoore guuji. Nganndaa mi yehi saare sa huunde fof ko ɓii pullo waɗetenoonde heen sa waɗi kam. Mbiɗo ndaarta e bana men worɓe baawɗi tande mi oon diminno. O wi a haalani jurowel hoore guuji. A haalani Bunngowel Samba yara ko ɓe yara koye. O wi mi haalani mo. O wi mo Fatimata Biidaan. O wi mo naam, o wi mbiɗo jeyaa e konu ma de kono ɗiɗo mbaawa saare saare sukki nattaama. Yetto Gelaajo am Boɗeejo neene. Gundar ba Gelaajo jeyaa neene ko buubarɗo ka. Ɗon noon kanko laana ka yawti yeeso. Ɓe ngara ɓe cawni wuro Gelaajo am Boɗeejo. Fa Ummu Labbo yehi wuro. O yetto wi mo Gelaajo, Gelaajo wi naam. O wi debbo pullo jontaaɗo ne fan ma ma, o wi holi yo ne maɓɓe, o wi Fatimata Biidaan. O wi a wonta haal ko ɓuri ɗum welde. O wi o wi ma yaar ma yo calmondira no o jogii haaju faade ma ɗo tellina haaju o so ne wona o anda so wonata ka do am. Gelaajo hafti. Ɓe njaawani maayo. O yetti Fatimata Biidaan. O rokki ɗum junngo, o rokki mo junngo. O wi mo komi koɗo Allah, komi koɗo maaɗa. Pullo gorko mi yehino saare sa. Huunde fof ko ɓii pullo waɗetenoonde mettina sa waɗi kam. Sabi o laɗi hooram nde haa laaɓi. Nduɗo sukunu ko min tumbi. Kono huunde kala o golli kam. Mbiɗo ndaarta e bana men worɓe baawɗi tande mi on diminno. Mi haalanino Bunngowel Samba yara ko ɓe yara koye wi kam ɗiɗo mbaawa saare sa. Yo mi haalano e jurowel hoore guuji. Mi haalani jurowel hoore guuji. Wi kam sa ɗiɗo mbaawa saare sa. Yo mi yaaka ma an Gelaajo am Boɗeejo. Ko ɗum de addi mi hollude ma. Gelaajo mo mini mbiɗo jeyaa e konu ma. Kono tato de mbaawa saare sa. Saare sukki naatata. Ya ɓennu sila maka arɗo. Laana ka nanngi ndiyam. O jaabani wuro Silaamaka Arɗo. Ɗon noon kanko Ummu Labbo o yaabani saare ba an kaani Silaamaka Arɗo Hammat. O yettoyi mo Silaamaka Arɗo. Silaamaka wi mo naam. O wi mo Fatimata Biidaane ne salmini. O wi mo yo Allah hoto woni. O wi mbo ni maaya. O wi yaa calmondiral. O wi yaa mbiyana Fatimata Biidaane. Hay so wonno sagata pullo waɗa déplacement ne salmina e debbo pullo. Kono amin Silaamaka Arɗo. So mbo jogoyaama mi yottaama ɗo galle ɗo mi yahaani. Ummu Labbo hooti, wi pullo gorko o de jaɓaani arde. O wi yaa mbiyanaami Silaamaka Arɗo Hammadi, wonaa hudaade mo, wonaa yawaade mo. So neɗɗo ne arde haaju hade mum jippaade yo ɗaccu haa annda so a haaju o ne gasa, so gasataa yaw. O rutto haalani Silaamaka Arɗo Hammadi. Silaamaka wi mo eey. O wi mo aha. Silaamaka yaabani maayo. Haa o yettiima maayo. O tawi ɗoon Fatimata Biidaane. Rokki mo junngo, rokki ɗum junngo. O wi mo, min de mbiɗa arde haaju. Haaju o ne tiiɗi kam no feewi, ko ɗoon haaju. O wi mo, mi yehiino saare sa, kala ko ɓiydimo wattenoonde heen, sa waɗi kam. Mi wiino noon mbiɗa ƴeewa e banam en worɓe baawɗo ittande mi oɗon dimminay ɗeen mette. Mi haalani Bonngowel Samba yara ko ɓe yara koyɗe. Bonngowel wii kam gooto waawaa saare sa. Yo mi yah mi haalana Durowel Hoore Guuji. Mi haalani Durowel Hoore Guuji. On ne wiyi ene jeyaa e konu he. Kono ɗiɗo mbaawaa saare, saare sukki naatata. Yo mi yah mi haalana e Gelaajo am Boɗeejo. Mi haalani Gelaajo am Boɗeejo. On ne wii kam tato mbaawaa saare sa. Sabi saare sukki naatata ko mi ar mi haalan ma Silaamaka Arɗo Hammadi. Ɗum de woni haaju o. Wi sa yii mbiyaa Durowel Hoore Guuji. Kaalana Bonngowel Samba yara ko ɓe yara koye. Nganndina Gelaajo am Boɗeejo, pullo kaata waɗi yiɗidaade, ɓe koɗi bone, ɓe kotti hadamaare. Saare sukki naatata, ɗo naatata ko alaa ko ɗo yaltata ko woodi. Ɗum noon mi jaɓi. Sa woodi kama e baade. Rendez-vous men ko 7 lewru. Mbiɗa haalan ma noon seeɗa. Ko tinirtaami immiima. Sa watti yiide kulle ladde ene ndoga ladde ene naata e wuro nganndaa mi immiima. So sukaaɓe rewɓe jokolɓe njehi maayo ƴoogoyde tawi maayo ngo ne wonti leeɓi pucci. O wii mo eey, o wi pewja batari nganndaa mi immiima. Rendez-vous 7 lewru. Silaamaka jottoriima rendez-vous 7 lewru. Gelaajo am Boɗeejo jottoriima rendez-vous 7 lewru. Bonngowel Samba yara ko ɓe yara koyɗe jottoriima rendez-vous 7 lewru. Bonngowel Hoore Guuji kam ne jottoriima rendez-vous 7 lewru. Subahaana rendez-vous 7 lewru bambara wonta yejji. Jooɗi haa ñande 7 lewru. Bonngowel Samba yara ko ɓe waɗɗiima. Durowel Hoore Guuji waɗɗiima. Silaamaka Arɗo Hammadi waɗɗiima. Gelaajo am Boɗeejo waɗɗiima. Subahaana ñalawmaaji 7 lewru. Haa ɓe njotti Fatimata Biidaane. Gayɗi mbarhaama. Kodde ɗe ndakkaama. Kolli ɗi ene ŋuura. Worɓe fulɓe ne mbakko. Ɗoon noon o itti nelaaɗo kanko Silaamaka Arɗo Hammadi o nele sa. O wi so njehi mbiyon sa yo dado dañi combat. Ko waɗi Fatimata Biidaane ko. Ma aduna bon bambara yejjitaani. Ɗoon noon ngal nelal yotti sa. O ittat jooni 1000 ndimaama. O waɗa ɗum hono ɗo e ubbowol. O itta 1000 ndimaama. O waɗa ɗum hono ɗo e Sinthiou Dioya. O itta 1000 ndimaama. O waɗa hono ɗo e Kidira. O itta 1000 ndimaama. O waɗa hono ɗo e Nayi hankadi noon. O fecci bambarankooɓe konuuji, konuuji keɓi ladde njooɗiima. Ene fade ñande dimanche ɗi ndawi. Ɓe ngara e armée première he. Subaka naange ene tugga. Silaamaka Arɗo Hammadi e Durowel Hoore Guuji e Bonngowel Samba yara ko ɓe yara koyɗe e Gelaajo am Boɗeejo. E Pullooru Galo haa ɓe njogondiri e maɓɓe subaka. Wonno naange ene tugga. Naange nge ene yooloo ɓe mbonni on konu bonande bonde. Ñande heen dimaari mballi ɗoon. Jooni yo Allah heedi. Dimaari maɓɓe ndawi. Ɓe njani armée deuxième. Subaka haa naange nge muti. Ɓe mbonni armée deuxième bonande bonde dimaaji mballi. Subaka ɓe ndawi. Woto mi juutane haala. Hakkunde wuro Fatimata Biidaane e Saare Sa ko balɗe 8. Tondiri duka deƴƴaani ɓe njottaaki Saare Sa. Ɗon no ɓe ngari ɓe peeñini Saare Sa. Ɓe coyni duballeeji ɗi wuro ngo woni suur. Silaamaka Arɗo Hammadi yeeƴa maɓɓe o wi fulɓe worɓe combat woni Saare Sa ni. Jooni noon hono mbaɗten? Min mi nanngi baŋŋe funnaange o. Pullooru wi mi nanngi ɓaleeri. Gelaajo wi mi nanngi saha. Bonngowel wi Min ne mi nanngi baŋŋe. Woto ɓe juutna tan ɓe peccondiri. Ɓe pirliima saare sa. Conndi ndi ne duga deƴƴaani. Ñalawma gadano haa naange muti. So bunngowel sabu ene haɓe. Durowel hoore guuji nanata conndi makko. So durowel hoore guuji ene haɓe, gelaajo am baɗeejo nanta conndi mum. So gelaajo ene haɓe, pullooru gala hawa nanta conndi mum. So pullooru gala hawa ne feɗɗondiri e silaama ko Ardo Hammadi nanata conndi mum. Jooɗi haa woni balɗe tati ɓe mbatti nanndirde loowan. Yaada haa wona balɗe 4, ɓe mbatti sownondirde cuurki. Ɓe mbatti sownondirde lewlewru jayɗi ene duppito. So conndi ndi dilli, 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 haa hono juuti, pullooru gala hawa wiya ko hap. Silaama ka Ardo Hammadi, silaama ka ere silamaaji ɗo ne yer olo bul gatar laaɓa sari baay. Ndi ɗo conndi de ko pullam haɓetee ka. So conndi ndi dilli haa huunde juuti, gelaajo am baɗeejo durowel hoore guuji Samba yara koɓe yara koyɗe. Conndi de ene dilla ɗo gooto e maɓɓe fof ne jarfa goɗɗo. Nde yahata haa wona balɗe 5. Wuro ngo wonti lewlew. Ɓe pirliima galle Saa o. Galle Saa o no. Ene wona 40 boleeru, ene waɗa damal ɗo hakkunde boleeru e boleeru fof ko 100 koro. Ɓe njogondiri e maɓɓe. Tawi silaama ka adii yottaade, jogondiri e boleeru première. Nde o yaltata tawi oynaajo ari pullooru gala hawa, wonti ɗo wonno, nde pullooru gala hawa ɓennata. Tawi bonngowel dariima ɗo darino, nde bonngowel ɓennata, gelaajo darii ɗo bonngowel darino, nde gelaajo ɓennata, durowel hoore guuje darii ɗo gelaajo darino. Tan haɓe njiidi ma silaama ko nguru, ɓe mbii goonga pullo gorko o naati e mbadde makko ada. Mo sirpi hakkunde galle. Haa sa soynii mo, sa girbaniima nder suudu. Ene mbii jeddeede ñawɗo mum. O ɓili hakkunde muɗum e suudu. Sa rontanii ɗo wonnoo ɗo, les tanta muɗum tawa dartinii. Omo jogee kasaba o tunda guuroowo, o wii ngal e woojo sa fara ngal yaltiri o to bannge. O bippi ngal, ngal arde e jaajaani. Tawi pullooru gala hawa yettiima. Pullooru gala hawa wi musidɓe ɓe falale fof geno juuta saari faani. Barma ɗafta egga ede mbarma ko woni dimo warat kono hissata haade ene jogii maccuɗo. Ene darode silaamu mum. Hoore sa ruuyi. Tawi gelaajo am baɗeejo naati. Durowel hoore guuji naati. Bonngowel Samba yara koɓe naati. Ɓe tawi pullooru ne jiimi e hoore sa. Ene jarfa silaama ko Ardo Hammadi. Ɗoon noon gelaajo ndaari silaama ko Ardo Hammadi. O silaama ko ɗo tawi nde njinnata aɗa ñammina bannda en konja. Minen kay min njinnoo ne mbaddata ni e sa yooto min ngari. Ko annda o daabaɗo innam. Saare sa boni moƴƴaani. Ko wonnoo toon ɓe koni. Saare duppaama wonti mboori. Ɓe totti Farimata Biidaane. Ɓe ngaddi hoore sa ɓe totti Farimata Biidaane waɗe taarol. Wimo ko mbannoɗaa e fof ma waɗe ko ɓuri ɗum. Cukalel fof ngel ne diccoo koye hoore makko diccoto. Haa hoore natti ɓawde diccaade ñolli hankadi fooɗa weddoya ladde. Ɗo woni wolde silaama ko Ardo Hammadi. Wallahi sa wari mboddi ne acci bokooje salinde ma woto ɗaano. Ñande silaama ko, ñande sa warete, ene acci ɓiɗɗo gorko ne wiyee Hama Sa. Anndi mbiɗa haalan ma jallungol laam fuɗata ko ƴiiƴam Hama Sa mawni. Kam ne Allah waɗi men nam tan ko bewɗo jaambaaro wonno ko ɓii laam. Sa'a fof o yeeƴo yumma koye mo ne. Abba, a bemi. Koye mo abba a sara amen. Koye mo holto baaba woni, o e baaba ma maayi ɓooyi. Kono o jaɓaani haalande ɓiɗɗo ko woni baaba. Haa waɗi sa'a Allah gooto. Eɓe njehi doginirgal kamɓe sukaaɓe bambarankooɓe. Eɓe njaabani bera maɓɓe o. Sukaaɓe ɓe ngari haa paandi mawɓe, gooto fof nanngi taltalol haa heddi Hama Sa. Ndene, ndene mawɓe ene ndiwa ene ndoga. Haa o dari hakkunde maɓɓe o daayi taltalol punndi ulli e ko heddi ko. Heen bambaranke gooto hoyni mbo yimɓe bambaranko. Aan de aɗa beyi. Mbo yimɓe bambaranke mi nani baaba ko laamɗo wonno. Jallungol laam fuɗata koye ƴiiƴam. O wi ko ɗum bewnuma. O wi mo aha. O wi aɗa beyi kono bewre ma ne aayi. O wi holko aayi ɗini bewram? O wi pullo fulɓe warnooɓe ɗo bamma kirsi ɗum kirsugol gertogal ɓe. O wi mo eey. O wi hakkunde ma e maɓɓe wiyana dewol saɗa bewi yayano e maɓɓe. Woto hollu min minen bamma en ɓe. O wi baabam wara. O wi bamma wara. O wi holi barɗo baabam? O wi on wiyetee ko silaama ko Arɗo Hammadi. Ene wonde biyeteeɗo Pullooru Golo Haawa. Ene wonde biyeteeɗo Gelaajo Ham Boɗeejo. Ene wonde biyeteeɗo Bonngowel Samba Yara ko ɓe yaara koyɗe. Ene wonde biyeteeɗo Durowel Hoore Guuɗi. Ko ɓe nanngi ɗo bamma kirsi ɗum kirsugol gertogal. So won ko mbaawɗaa huccinde maɓɓe, woto huccina min ko min bamma en. Kono tan Hama Sa yiɗi tan galle bam, bajo ne tikki. O ƴetti o naati nder suudu, o jawli fetel makko, o loowi ɗum e namaayi, o tawi makko no jooɗi. O ñaati bannan ɗo fawi mo, o wi mo neene, o wi naam, o wi kaalanaa mi wara mi baaba, so ɗum alaa mi wara ma mi warto. Hannde bamarankooɓe mbajji kam. O wi ɓe mbonni galle. Barnooɗo bamma o nde warata bamma. O wi e won waktu bamma ɓur ma doole, ɓur ma ñawdogal, ɓur ma laamu, kono ɓe ngitti balɗe mum. Jooni kadi eɓe kaawani min, hay aan ne ko ngondeten ɗo aɗa nafani ko. O wi mo neene haalanam barɗo baabam. O wi wari bamma ko pullo no wiyee Silaama ko Arɗo Hammadi o bona saare Bananka. O wi gasi. Ɗon noon artiri bannande. O naatoyi to magasin baam makko kaŋŋe to. Omo wonde sasa makko, o loowi sasa ka haa heewi kaŋŋe. O wi mo neene, o wi naam, o wi mi daɗi. O wi hol to njahataa? O wi mbiɗo barnoɗo baaba ma, mbiɗo ƴeewa ko warata ɗumen am ɗo e hakkunde e ɗo leydi haaɗi. O naati e ladde Bambarankooɓe, anndi Bambarankooɓe ɓuri bonde ko wonɓe e ladde, huɓɓooɓe jaynge jamma e ñalawma ɓe. Haa o tindina Bambaranke gooto, ko tiimoowo moolanaaɗo moole, ene wonde 100 seedere. So ko sariinde gila ñande njibinaɗaa o haalante haa ñande njokorɗaa maayde o haalante. Hama Sa yaaɓani mo. O yetto salmini oon Bambaranke. Oon Bambaranke salmitii mo. O wi mbo mi arii mbiɗa yiɗi tiimaneede. Baaba haalanam ko tiimrata. Bambaranke o min tiimrannoomi ko buuɗi ɗiɗi, so neɗɗo moƴƴaama hokka mi buuɗi 5. O itti men kelle joyi kaŋŋe o rokki ɗum. O wi mbiɗa yiɗi tiimanaami. Oon jawli sasa ka yuppi ceede ɗe leydi. Ƴeewi heen ceede tati ne ngannaa kile. O wi mo tuuɗo haaju ma jooni jooni mi haalan ma ko woni e ma. Oon haali ko haalanno, holko Hammadi Sa tutti en. Kala ko ne wara silaama ko arɗo Hammadi. Hakkunde leydi asamaan mbiɗa yiɗi ceede kaalanon mi so wonaa ɗum mi immanaaki. O tutti e ceede. Bambaranke o ƴaarndi ceede ɗe. O ndaari ceede ɗe, o ndaari Hammadi Sa haa huunde juuti, o renndiri ceede o watta e sasa. O itti men kelleeje joyi kaŋŋe, oon hokkunoo mbo, o wi mo ndaa baaba mi waawa a tesi. O wi mo a tesi, o wi a tesi. O wi naamniɗaa ɗo ko maayde silaama ko arɗo Hammadi. O wi mbo, o wi ganndal am yottaaki ɗum. Mi yi'i kono mi waawaa, mi yiyaani baawɗo. O wi mbiɗo waawi tindinde ma noon? O wi mbo eey. O wi ñoƴƴu ɗo bannge hirnaange ɗo. O wi mbo eey, o wi ceernam tiimngal o nen toon, njahaa toon ne wuuri maayaani. O yetti oon. O haalani ɗum nam laawol makko. O rokki ɗum kam e men kelleeji joyi. Oya mbo rokkuno adana o wi ɓam. Sabi ko tindinɗaa mi ko ne koye balla. Ceerno on o rokki ɗum e nam men kelleeji joyi, on nene wonde 200 seede. On nene ƴaarni ceede ɗe, ndaari ko ɓofti ceede muɗum watte sasa. O wi mbo ko munker, o wi a tesi. Ko ndarɗaa ko mi waawaa ɗum. Kadi kaalɗaa ɗo ko maayde silaama ko arɗo Hammadi. O wi mbo eey, o wi mi yii ɗum kono mi waawaa ɗum, mi alaa lekki mum, mi alaa ñawdogal mum. Muño noon mi tindin ma ceerno. O wi sa ñoƴƴi ɗo bannge hirnaange ɗo. Sa yehi haa wonɗo e ladde he, ma yi toon kaaƴe ɗiɗi toowɗe. Nde haayre ko raneere, nde ko woɗeere. Ay haayre woɗeere nde. O wi mbo eey, o wi nde heen ma bannge ñaamo kuccaa toon. O wi sa yehi noon haa faandiima haayre nde, ceernam nen toon hoɗe nder kaaƴe. Hakke bonki, korte e keñce. O wi mo eey, o wi sa faandiima sa huccinaani juuɗe ma dow ni njottoɗaa tawa korte liɓi. On o wi annde men kelle joyi dokkuno ma ɓam. Hama Sa naate ladde. Haw soyni kaaƴe ɗe. Ndimaangu ene tawlo. O yaaɓani haayre woɗeere nde. O ari o feeñani haayre nde. O anndi ɗo kay on foti yiide mo. Ɗo darino ɗo tan o telli puccu o weeni juuɗe o hucciti dow. On ne darino ndaram haa huunde juuti yaaɓani mo. Wi mo naya, cee. A be muñin. O wi mbo haaju baal. O wi mbo bisimilla. Ɗon noon o naati. Naatde mo haayre nde. Tawi jalan mawɗo o wi o de ko arani ko on tiiɗi. O de arani ɗo ko kone wara silaama ko arɗo Hammadi ko ɗum addi mo. O wi jalan mawɗo aɗa accata haa mi naamna ma. O wi mi accata. Sabi ko ɗum tan addi mo, goɗɗum alaa. O wi mo baaba ko ɗum ngaranɗaa? O wi ko ɗum ngaranmi. O wi jalan mawɗo ɗum noon haala filliti haalde ko ɗum addi mo. Haalan mo kone wara Hammadi Sa, o wi so wonaa mi hirsana ngori boɗeejo tekkereejo mi haalaani. Haalan mo kone wara mi silaama. O wi ma o soodoya ngori boɗeejo tekkereejo, ƴiiƴam ɗam hirse mi yarne mi haalan on kone wara. Kanko Ceerno Siise ñande o ñawndi silaama ko arɗo Hammadi. Ene joginoo feggere kaŋŋe waɗa e nder aaye mbo ɓe looti yo. O wi mbo ay nde feggere. O wi mbo e o wi ngarda ɗum so wonaa feggere nde alaa ko waawi warde mo njamndi alaa e aduna kone wara mo. Kono ko feggere nde tan waawi naatde mburu ma. Anndi nde ne woni koye juuɗe joomum, anndi ngoon warngo tiiɗi. Ɗon noon o wi Hama Sa nani, Hammadi mi nani, Hammadi rutti wuro, yotti. Yiili wuro ngo haa yiiti ngori boɗeejo tekkereejo. Haalde e joomum, ko joomum wi ko o yoɓi ɗumen o waɗɗaani albarka. O rutti, o yotti Babaranke on. On nanngi ngori o hirsi ɗumen nan. Ƴetti ƴiiƴam ɗam waɗe jalan he. Haw hojji o wi coy ƴiiƴam o wi mo haalana. O wi alaa fof ko warata silaama ko arɗo Hammadi so wonaa gootel. O mboɗo jogii feggere kaŋŋe. So wonaa feggere nde heɓa. Feggere nde tafe kural ɓaaru. Ndokkon ɗum solima fuuñe. Tawa kural ngal yarnaama tooke. Solima fuuñe no timpo mo. So kural ngal yane makko, ittane makko ƴiiƴam seeɗa kone haara mbuubo maaya. Caggal ɗum hay huunde alaa ko waawi warde mbo e aduna o yanani. O wi mbo mi nani, o wi gasi. Ɗon noon Hama Sa arti. Omo wondi e miñi bandiiko debbo ne wiyee Tene. O wii mo Tene, on ne faɗɗi bambarankooɓe kala. O haalani ɗumen nam haala ka haa gasi. O wii mo jooni, aɗa anndi debbo, ko kañum tan waawani gorko. A wallataa kam e o pullo, meɗen mbiɗa heɓa feggere mum nde, so wonaa ɗum ɗo maayata. Debbo jaawanɗo ɗon gooto wonno, o wiya haalano e debbo jaawanɗo, haali ko nayeejo kam ɓuri waawde feere. O noddi debbo jaawanɗo o haalani ɗum. O wi mbiɗa anndi jikku fulɓe. Fulɓe ene keesa ndokka hay ko njiɗa rokkude. Ene wonira de geɗel. O wi mo eey. O wi mo min ngura ɗo kodde amen min ndondo. O wiya o ari ko yiide pullo o. Kanko ne ko jibinaa ko meeɗaani yiide pullo o fasni ɗum en nam so wonaa silaamaka. Min ngona ɗoon balɗe. So min paye hoodde huunde fof ko silaamaka rokki mo. O wiya o yiɗaa so wonaa feggere mum o yiira ɗum. Te mbiɗa anndi fulɓe ne kersa. So wonaa nden mañere heɓataako. O wi mo ɗum noon no nganndi ɗon heen o fof mbaɗe. Ɗon noon debbo bamaranke o heblima. Ene wonde debbo jaawanɗo o. Ɓe ngari ɓe njotti ɓe njippi galle silaamaka arɗo Hammadi en. Silaamaka ñande heen warani ɓe gayi nayi. Wi ɓe bisimilla mo. Kanko Tene. O wi mo fulake, o wi mo naam. O wi ko njibinaami ko meeɗaani yiide pullo, hakkillam woni e muɗum so wonaa aan. Hay huunde addaani mi so wonaa yiide ma e hoɗaade ma. O wi mo bisimilla. Balɗe jeetati eɓe lelnde ko wootere. Ko ɗoon tan ɓe ngoni. Haa ñande jeenayi nde. O noddi silaamaka arɗo Hammadi, o wi mo jooni de banam gorko. Pullam jooni koy mi hebliti on mbiɗa yiɗi hoɗde. O wi mo eey, o wi mo aha. Ɗoon noon kanko silaamaka arɗo. O wi mo pullooru garo haa. Pullooru wi mo naam. O wi yaa to nayi to, mbiyaa aynaaɓe ɓe yo paltano 50 ɓesnge, ndokken debbo bambaranke o kosam weeɓaani ɗumen ne yahani ñaamiro e lacci. 50 ɓesnge, raneere faltaani wonde gol kecce. Ɗi ndarii yeeso makko, o wi debbo bamaranke o. Ay ɗee ɗo kolte, o wi mo eey, o wi mi hokkii ma ɗumen nam haa yeeso Allah njahaa nguurtoya. Debbo bamaranke o deeƴi. O wi mo, aan de yeeso maa ngo laaɓaani. O wi, wan noon ko njiɗmi heɓde ko mi heɓaani ɗum taw. O wi, hol ko njiɗɗaa heɓde? O wi, njiɗmi heɓde tan koko iwa ma. Kono wiya ko feggere mi yiiroy ma. So wonaa ɗum, so a rokki kam 100 nagge. Ƴeewde ko heɓde ko iwa ma no ɓurani. Pullo o yindini haa huunde juuti. Pullooru gala haa o wi ɗum heɓataa. Maccuɗo o wi ɗum heɓataa. Saɗa yiɗi 100 nagge min dokkete. Saɗa yiɗi 200 men kelde kaŋŋe min dokkete. Kono feggere makko wonde e fiɗeyndu makko nde, hay so wumanaama e debbo heɓataa nde, alaa ko haali haala goɗɗo. Ɓe kaayti ɓe ñalti. Pullooru noddi mo haalan. O wi mo silaamaka arɗo Hammadi. Silaamaka wi mo naam. O wi ko woni wonde neɗɗo. O wi mo eey, o wi neɗɗo woto hersu ko bonnata ɗum. Min de ƴettude ma feggere a totta debbo bamaranke mi hoolaaki ɗum. O wi mo jooni noon holno mbaɗta? O ari yiide en balɗe jeetati omo ɗo jooɗi. So mi rokkaani mo feggere nde jooni, hay kanko hoore makko ma o miijo ko mi kulɗo maayde. Kono pullooru gala haa o muuli maayan, mbo suusi maaya. Pullooru wi mo feere ma fewjaama. Debbo o wondi noon balɗe nayi. Fini subaka kadi wayniima. Ɓe limi 100 nagge darii yeeso mum. Debbo o wi huunde fof ko nokku ɗon. So mi heɓaani feggere silaamaka mi yiiroy ɗum hay huunde mi yiɗaa. Tan silaamaka nannge feɗe, pullooru wi mo ko miijiɗaa. O wi mi totta mo hankadi mi felliti. Pullooru gala haa, o wi mo naam, o wi ko Allah waɗatnoo ko gayni. O ɓoorti feggere nde. O wi mo feggere nde ani. 100 nagge ani nawa, o wi njiɗmi heen tan ko kolce tati, hankadi ama ɗum heɓi feggere nde a jaaraama. Heen kolce tati paltaama. Aynaaɓe makko heen gooto soggani debbo bamaranke o, haa ɓe njotti saɗa sa. O yettoyi Hammadi feggere nde ni. O wi mo aduna golli. Feggere nde nawa, baylo tafi ɗumen nam haa feewi, mbaɗi ɗumen kural ɓaaru. Ɓe ngaddoyi leggal, ɓe cusi nde heen nde haa feewi. Ɓe njarni nde tooke kala ko ɓe mbaawno. Haa ɓe ngayni, ɓe njiiɓi, ɓe njiiti solima fuuñe. Ɓe mbii ɗum, jamminen ɗo ɓili hakkunde ɗo e saare Banankaaji. So silaamaka haɓaama haa tampi ko ɗoon fooftotono. Mbiɗen njogori ŋabbinde ma e jammi, mbiɗen kaɓoya e silaamaka, so o soriɗo les jammi ɗo. Ngal ɗo kural ɓaaru timpoɗaa, fuuñe no wi mi jaɓi. Ɗon noon kanko Hama sa witti Nelaaɗo, ko so njeyi mbiyano mi silaamaka arɗo Hammadi, lekki ko sokkuno ki ko wirti. Yo dado mi dadimi. Ɗo hawranno e baabam ɗo ɓe kaɓanno ɗo. Mbiɗo waɗi mo ɗon an wiyete yo anndu baabam ne accuno ɓiɗɗo gorko ne wiya Hama sa. Lekki ko sokkuno ki wirti. Nden ngal nelal yetti, pullooru gala wondaani mo wimo ko nguuranoɗaa ɗe. Mi wiino ma ko jamfa. A anndi naane hoore ma ko jamfa. O wi mbiɗa anndi ko jamfa kono pullooru gala haa o. So maayi ari nguurndam alaa, so nguurndam ari maayde alaa. Ñalawma première o kamɓe ɓe kaɓɓi dimaaɗi maɓɓe. Kanko pullooru gala haa wa silaamaka arɗo. Ɓe njaɓani saare Banankani, saare sa naaɓe kaɓɓi, njaɓani saare Banankani, haa ɓe ndenkondiri ɗo, ndenkondiri ɗo e saɗo. Conndi duki hakkunde maɓɓe, seli ɓe fuu jena waɗa dow jammi. So fellino, haa ɓanndu ndima ngu wuli jaw jaw conndi. O anndi hankadi nan ɓanndu ndu wuli. O arano les jammi ɗo, o heɓa ɗo no daro haa ɓanndu ndu ɓuuɓa jayndi. Kadi o waɗɗo gorko mawɗo on natta e maɓɓe. Ɓe ñalli haɓde bamarankooɓe. Subaka haa naange heɓe hoore. Gorko mawɗo o ɓanndu mum wuli. Silaama ka yaaɓani les jamɗe. O ƴetti o telli ndimaangu. Ndimaangu ne ƴakka jamɗe. Solima Fuuñe noon ne jogii kural. Solima Fuuñe noon rewi Ndaar Dem. Ene miijii timpaade mo ne wadda e ɓernde. Haa gonɗi keɓi ɗum en nam ɗaaniima ɓooyi. O woni ɗon haa ndimaangu fof. O naatondiri e bamarankooɓe. Kanko e Pullooru Galo haa. Ko 400 bamaranke arno. Ko hooti ko ɓuraani 80, ko heddi ko ɓe kalki. Kamɓe ɓe kooti, bambarankooɓe kooti. Ɓe njehi haa ɓe nganndi Silaama ka en kooti. Hama Sa rutti tawi Solima Fuuñe no ene ɗaani ne wi ho. O tappi ɗum en nam heen dow lekki. O wi ko hanno ma timpaade, o wi mi tinaano ari ɗo. O wi eey, o wi mo aha, o wi han janngo ko balɗe ma e balɗe makko. Sa timpimaama mbo a daɗi, sa timpaaki mbo mi ittan balɗe ma, janngo mi darto e Solima goɗɗo. On wiya ngol min ŋoŋata. O wi, mi haalana fulɓe ɓe ne keewi ñawndale. So sori tan woto fanmi yaw fofto. So sori tan timpo kural ngal. Ɗon noon Baƴel waali haa weeti. Ñande heen ɓe nganndiri oon ñalawma wonaa jam. Ngolo Ba ɓami luuɓde ñawndogal makko ngal, ɓami luuɓde gila o dadaaki ɗumen. Saba, sahaa fof ngal haata nder suudu. Kanko e Pullooru ɓe mbaɗta toon ada haa ɓe njiya daldol ngol ne jaayo. Waɗi nde ko Ngolo Ba dillanno. Mo Silaama ko arɗo. Silaama ko arɗo wi mo naa oy Ba Ngolo de haati. Ba de yiyaani jam ko dowle busel loloŋeeje koyɗe e keefe. Ba Ngolo de yiyaani jam. O wi ko Allah waɗanno gayni. Ɗon noon ɓe kaɓi dimaaɗi. Ɓe njaamani saare sa. Bamarankooɓe kaɓoyi dimaaɗi. Njaamani saare Barankaani. Ɓe kawri ɗo ɓe kawranno ɗo. Conndi ɗi duki deƴƴaani. Ñande muɗum ɓe ñalle bamarankooɓe kono sahaa fof Ngolo Ba haata e keeci makko. So Ba haati tan ko Pullooru haɓeteno ko doga woppa ɗumen na. Ara haa yetto mo wiya mo koddo o lelbi se loloŋeeje koyɗe e keefe. Holko Ngolo Ba haasata? O wi mi anndaani. Kono mi ronki yoɓade gila weeti, o wi ɓe yiyaani jam de. O yecci Pullooru Galo haa. Pullooru wiya mo naa ko Allah waɗanno gayni. Ɓe ñalli heen haa naange heɓe hoore. Leer mbo fof, ndimaangu foftono les jammi ɗo yonti. O ɓitti ndimaangu o yaaɓani jammi ki. Arde mo haa koyɗe makko ɗe memde ɓuuɓu. Tawi Ngolo Ba gidde e keeci makko. Kanko e ndimaangu fof ɓe njooroyi to. O haftoyi suudu inna Ba Ngolo koye hannde laawi. Pullooru nani haa tango to jeɗ. Wi mo holno laatoro, wi min de kam hannde Ba Ngolo heɓtinaani ɗum. Nde ba haa keecam e ba giddi min e puccugu fof min caamoti. O wi wonaa jam de. O wi ko Allah waɗanno gayni. Pullooru Galo haa ko Allah waɗanno gayni. Yaaɓande mo jamme ki. Ndimaangu hoore mum sorde les jamme. Tawi Solima Fuuñe no ko par. Wi mo kural ngal pit. Ngal wiye sibitindu makko he pat. Ngal fafti heen e nguru he. Ƴiiƴam ɗam toɓɓiti e leydi, o wi no hooyni. O wi ko waɗi haa ko fof yaada he. O jawli bite ngal kata ɓaawo ngal o hooyni ɗum. O wi ɗum ngal pit, ngal wi ɗo keɓe wuddu ngo dengi ngal heeƴi ƴiyal keeci ngal suwoyi boowa. Ngolo Ba jaaca ngo tiiɗi. Pullooru Galo haa ɓitti ndimaangu haa yetti mo hono laatiri. O wi o daabaade inna mum tiddi ma ɗo kural ɓaawo. Ko meeɗaani am ko mbayri mi yiide koye am so ƴiiƴam ayi. Gaañi kam ɗo e fiɗi. Pullooru Galo haa o yiɗi hoore, wi mo gasaani. Omo miiji noon ndimaangu ne miiji fooftaade. Ndimaangu hayti fooftaade tawi Pullo o laawi mo hankadi tan. Pullooru naatira o ga baŋŋe, Silaama ka Hamadi naatira o ga baŋŋe. Ñande muɗum farno e bamaranke ɓe ɓuri 400 ko woodi ɓuraani jeeɗiɗo. Wonde Hama Sa, ko heddi ko fof halki. Hama Sa hooti. Eɓe kam e junngo ne ɓuuti. Junngo ɓuuti totti naati. Naati totti becce. Becce totti daande. So tooke keɓi hoore bonna. Hoore nde ɓuuti haa wi jetta. O wi mo Pullooru Galo haa o wi naam, o wi ko kalnoɗaa ni. Hannde kaa ko maayde heddi, kono kooten mi yiɗaa maayde e ladde. Nden ɓe pokkiti ɓe njaaɓani wuro. Kanko yetta dow telli ndimaangu. O noddi baaba makko, o wi mbo baaba, o wi naam, o wi nele Pullooru yalta wuro ngo hannde. O wi mbo ko woni, o wi so tawaama mbiɗa maaya, o maayat, min ne ko mi maayo. Woto won min mi maayi, Pullooru maayi, galle o heddo ɓolo. Arɗo Hammadi wi mo Pullooru, o wi mbo naam. O wi ar mbiɗa nelma ɗo wuro fulɓe ne ɗa. Sa yehi, mbiyanami kaari. Sone ma ni finde, finde ma ni finde ma ni. Won lajal leer min kaalduno won ɗo min njiɗno yaade baal. Mbiyamo yo haɓ heblaade so tawi on ñalngu yettiima. Ko min yahooɓe. Pullooru haɓi ndimaangu yaaɓani toon. Yimɓe ne kirto, Silaama ka Arɗo Hammadi wi njooɗee ɗo. Fotiri julɗo kala jaasa. Ɗon noon Arɗo Hammadi wi mbiro yeeɓo gila jamma. So wonaa ɗum so maccuɗo arti kam ne ko maayo mi heddo ɓolo. Pullo gorko o wiroya e nder jammaako. Fatimata Biiɗan en hippi galle mum en ne woya. Ñaamata yarata yumma o e baaba ne kippi ne ngoya. Kanko Pullooru Galo haa o yettinoyi nelal ngal. O wi min mo meeɗaani sedde Silaama ka Arɗo. Mi hayti waalde ga hannde mi joftoya mi yahat jamma kono mi joftoya ɗo arte maɓɓe ko feccere jamma. O yaaɓani suudu ɓe lelotonoo, o udditi baafal, o yiyaani hay huunde. O yaaɓani suudu, immoto, o wi mo neene, o wi mo naam. O wi bisimilla, ka arɗo Hammadi. O wi o taw leloyaaki neene. Pullooru yaaɓani nayi. Tawi toon aynaaɓe ɓe ne mbeerjini. Salmini aynaaɓe ɓe, calmini mo, o wi silaama ka arɗo Hammadi Alaa Ga, mbi mo silaama ka arɗo Hammadi Alaa Ga, ɓe kuli haalande. O rutti. O yaaɓani galle Fatimata Biidaane. O yetto tawi ɗum ne hippi e leydi ene woya. O wi ene ko kiirɗon Fatimata, wi mo jam. O wi ɗum ko Pullooru Galo haa. O wi mo eey. O wi mo silaama ko arɗo Hammadi Alaa Ga. Anndi keewɗo bojji so haalanaama ko yiɗnoo, ko yiɗaano nande tan ɓeydo dajjitaade tan won hiwti laawol gootol. O wi mo Pullooru Galo haa. O wi mo naam, o wi nanngen Allah ko Allah ko woni goonga. Silaama ko arɗo Hammadi hootide juulɗo kala jaasa. Ɗoon noon kanko Pullooru mo yooɓi daande makko. O ari haa ɗo galle ɗo. O waali woyde haa naange tuggo ɗaanaaki. Nden noon o fini subaka. O ƴetti ñawdogal makko ngal e ñawdogal silaama ko arɗo Hammadi. Ñawdal ɗe ɗiɗi fof dadi ɗumen noon. O wi mo baaba, arɗo Hammadi wi mo naam. O wi mo en mbaynondiri. Neldam duwaaw maayde mi wona garto waawa wudde caggal silaama ko arɗo Hammadi. Kono so mi seerte bambara hannde, ma aduna bon, bambaranke ne reeni pullo. Bambarankooɓe kay nganndi, ñawno eɓe nganndi dabare o ko sanduuɗ. Ɓe mbaali fijde, kamɓe bambarankooɓe mbaali fijde. Balɗe mumen ɗi, pini subaka hay tamsawri heddaaki saare. Njeenandi wuro Fulɓe. Hay huunde en ngaccataa toon. Eɓe ngarde bamɗi maɓɓe e pucci maɓɓe. Eɓe njaha eɓe miiji honoyde wuro. Kanko Pullooru Galo haa woni o fino dawi. Bambarankooɓe ndawi haɓe ndenkondirde daande maayo ɗo. O salmini ɓe, ɓe calmitiima. O wi ɓe holto ndawanɗon? Ɓe mbi mbiɗen kono e saare Banankaani hannde kay wonti rew. O wi on nganndata wontaani rew. Ko min wiyetee Pullooru Galo haa. O raɗɗori o baŋŋe funnaange o. O wara ma en 90 bambaranke. Bajo daro luuka hoore muɗum. Ay haa mam hari hari nde ara seeɗa. Holɗo silaama ka arɗo Hammadi, silaama ka eede silaamaaji ndoonde. Yerooro buulo gatal laawa sari baaji. Wallahi pullam puɗɗiima leppi leydi accaani innde bonde caggal. O riiwa kadi baŋŋe ɓaleeri o. O darna ɗum e fanngo maayo. Funnaange o riiwi bambarankooɓe kala. Haa ndare kerheral maayo o limi o yiyaani hay batte caggal makko. O wi min wiyetee Pullooru Galo haa. Min wiyetee Jigge Lunkaalu. Samba Nukka Faatuma Jala no njeeme wara mine wara. Mbaroodi nanngoyi barooɗe. Wallahi hannde mi yiitata silaama ka arɗo Hammadi. Silaama ka ere silamaaji ndoonde. O raddi bambarankooɓe. Fof o liɓe e maayo. Gila yimɓe pucce bamɗi. O lemi o yiyaani hay huunde. Heddi kanko tan gooto. O jalti hoore makko haa huunde juuti. Fañana o ɓittindi maam. Joore luggere maayo. Silaama ka majji. Pullooru Galo haa majji. Bambara majji on ta yiiti. Haa hannde so samaanu o diwni gole liggude, haa hannde bambarankooɓe ne mbiya pullo. Ko ni woni wonde silaama ka arɗo Hammadi. Wiwata ñallooɓe dogata ñaagotooɓe. Mbod. Seydi Jallo, yo Allah juutnu yaako waale ñaamo nelaaɗo Allah. Banda o gasi. Anni hoore Saw Donde ngel soogi Donde e Mamoudou Donde. Hol mo woni wonduno Tijjaani Alfa Amadou. Alfa Amadou nde Sayku Umar yiidi yumma e baaba. Anndi ni yeeyaa ko Sayku ko ɓenni. Ko wonnoo toon e laami ko Tijjaani Alfa Amadou wonnoo ko Banjagara. Anndi ko oɗo felli Masina bonni ɗum bonande bonde. Ko addanti wiyde Umaril Sawa Donde. Ko jaambaaro waɗi sahaa Allah gooto. Anndi gujjo gooto ne wonnoo e Masina. So tawii may nayi ma omo wujja. So aan adii yiide mba ɗaanoto haa wujja heen ko o wela o yaada heen. So wonaa ɗum, so a haali mbono wonde silaama ka tummata hay gooto ittat balɗe ma. On gujjo ne nani Tijjaani Alfa Amadou ene moƴƴi pucci to Banjagara, yaaɓani Banjagara. Omo wonde 200 ɓii Fuutanke, hay heen gooto yaatirta caggal. Gujjo o tawi ɓe leli, yaaɓani gambal pucci ni. Eɓe ngondunoo e puccu ngootu. Ene wiyee Mbongu Jafara, gujjo o wi Mbongu Jafara sajjere. Yaade mum jam. Hay so neɗɗo yii haalata. Umaril Sawa Donde ɗanni. Ngel soogi Donde e Mamoudou. Tijjaani Alfa Amadou fini. O yaaɓani gambal pucci. Wonnoo Mbongu Jafara ene teskino ndaari pucci ɗo, o yiyaani Mbongu Jafara. O wi ɓe Fuuta. Ɓe mbi mo taal. O wi mata woni konu heen ɗanniiɗo, ɓe mbi alaa. Ɓe mbi mo ko woni. O wi pucci ɗi dene ɗo, kono mi hattiima ɗo ndimaagu ngootu, mi hattiima ɗo Mbongu Jafara. Ɓe mbi nden alaa ɗanniiɗo. O wi tawi Mbongu Jafara ko ngujjaaɗo. Tijjaani du jaadu ko ngooti. Gujjo naata ɗiɗo pucci no mbayi heewde ni. Alaa fof ko na waɗa so wonaa Mbongu Jafara. Onon Fuuta kala oɗon leli, oɗon ɗaani hay gooto tinaani. Ɗum ɗo de kam ko hoddiro Allah e Nelaaɗo mum. Hol e mon tuyɗa banaade Mbongu Jafara. Kamɓe fof ɓe cikkiti ko gujjo biyeteeɗo. Mbo ndaari fof turo. Umaril Sawa Donde ne waaloynoo gure. Ngel soogi Donde e Mamoudou Abadi yettina wonde meytoɗo. O yettoyi mo Umaril Sawa Donde. Umar wi mo naam, o wi enen de won ko dañɗen. Umar wi mo hol ko dañɗen? O wi oɗo jamma. O wi mbo, o wi mbowgu Jafara wujjaama. O wi mbo holto Fuuta wonno? O wi mataw ko ɓe ɗaaninooɓe. Ɗum ne ɓe darti gabbotooɗo ɓe dañaani. Umarel wi mataw ko haɗi ɓe abbaade ko gujjo biyeteeɗo e leydi he, so wujji nayi ma, sa haali ni itta hoore ma, mbiɗa anndi ko on wujji. Ɓe mbi mbiɗen cikki so wonaa noon laa cuuɗe naatde galle, o wujja ɗo puccu so wonaa on, o wi gasi timmi. Umarel wi hami hacci taw. Adana kay sa resti yaa haade. Bajo jawli garde mum o loowi. O jawli silawa ka o liggi. O jawli gawal ngal o liggi. Bajo daɗi ñawdogal ngal haa gayni. Omo wonde ndimaagu ɗi wiye gorko cuuso. Ɗo noon o weeɗi ngo koyngal. Gorko cuuso weeɗi mo wirgo. O yaɓɓe baɗe sakke tan mo jooɗi tifanneere mamoy lam. O wi mbo tawron Tijjaani mo na. O wi so salli fana juulaama a yiyaani. O wi mbo e, o wi mbiya kam Allahumma ka firluhu wara mum duwatoɗaa mi duwaawu ma ɗo nganndaa mi heddini. O wi mbo yalla wandu. Umarel watte holsere mbowgu Jafara. Ko ɗo, ko ɗo, ko ɗo, ko ɗo. Gujjo ne waɗɗi pucci mum. Ene saayni mbowgu Jafara. Haa naange ndaari heɓde hoore gatan. Ɗo noon o soyni gujjo. Kanko Umarel o ewni gujjo. O heewi ma saay saay. Gujjo o wini yeeƴi. O so neɗɗo yiɗi puccu moƴƴu, njallu mum jibinat ne haa moƴƴa. Wonaa ni puccu moƴƴu heɓorto. Gujjo o ndaari mo yoori jaleeɗe. O wi mo pullo to ngiwɗaa? O wi ngiwmi ko Banƴaka. O wi mbo hol ko ngabbiɗaa? O wi mbiɗa abbi puccu ngu ngujjuɗaa ngu. O wi mbo yaa hol Banƴakara mbiɗa yiyaani. Min mi wonaa gujjo ɓolo koy. O wi mo pullo holno mbiyeɗaa? O wi min wiyetee Umarel Sawa Dande. O wi mo Umar, Umar wi naam woto aybin hoore ma. Golwole kaɓaɗaa ɗe kala sowi. O wi tawi alaa ko woni battane ma so wonaa gujjo war ma haa mi wari ma innde ma boni. Yaa hoore Banƴakara mbiya yiyaani. Mi wonaa gujjo ɓolo. Umar ndaari mo wi mo woodiri manngu Allah mi watta Banƴakara mi wiya mi yiyaani. Ko jibinaami kon meeɗaani yiide gorko ɓerndam nde dilli. Mi watta Banƴakara mi wiya mi yiyaani. Tawi Umar falti garde mum. O fayi e becce guddi. Gide reeni seeɗa. Fereedu reeni rawaandu. Kampaaje kaɓe kaaƴe. Baala jiɗiima diiri. O fetti gujjo o lawa nde e dencino becce mum ɗe kure ɗe caamoy leydi gujjo o jaɗi haa sika yoori. O wi mbo Umar. Umar wi mbo naam. O wi ko ni woni lo Banƴakara mi yiya yiyaani. O wi mi woodiri manngu Allah. Min ne mi watta Banƴakara mi wiya mi yiyaani. Tawi gujjo o falti fereedu. Fayi e becce Umarel Sawa Dande. Fiyande wi gar, ɓe mbiɗo becce Umarel ɗo denki. Kure ɗe ndeegi caamoy leydi. Gujjo o yoori jaleeɗe, o wi Umarel Sawa Dande. Umar wi mbo naam, o wi jaambaaro mawɗo de so gujjo wari ɗum mette mbari ɗum haa mi wari ɗum. Yaa hoot Banƴakara mbiya yiyaani min mi wonaa gujjo ɓolo. Umar wi mi woodiri manngu Allah mi jaasa pulaagu mi hotta Banƴakara min mi yiyaani. Gujjo o ne wonde gaawal kaŋŋe. Jawli ngal. Haa naati muɗum wuɗɗi ngal yaari so jojo mo jojo. Ngal wiɗo becce Umarel Sawa Dande ɗo kaj. Ngal taggi ngal wayno hoosaade kono Umarel ndaari mbo jali o ndaari Umarel o jali. O wi kooni Umar ka gorko lobbo mi yiɗaa aybinde. Yaa hoot Banƴakara mbiya yiyaani mi. Umar wi mi woodiri manngu Allah mi jaasa pulaagu. Mi hootata Banƴakara mi wiya mi yiyaani. Omo wonde silaama ka tullata hay gooto, aka yarna haa to aka wayno lewru jayngo. Tan gujjo o nanngi silaama he waafi ndaari mo jali. O wi ko ɗum ɗo addanno wiide yaa hoot Banƴakara mbiya yiyaani. Ko nguuranoɗaa hannde gasi. Kaa ɗo silaama woto gorko hoolo ñawdogal mum. Woto hoolo yummum, woto hoolo kosam endu yummum haa o tunna ɗumen na. Yaa hoot Banƴakara mbi mi mbiya yiyaani. Umarel wi mbo mi woodiri manngu Allah min mi hotta Banƴakara mi wiya mi yiyaani. Min wiyetee ngel soogi Donde e Mamoudou Donde ko jibinaami ko mi dawaani coyngol. Gujjo o waɗani mo imminande o waɗani ɗum imminande. Omo wonde ndimaagu no wiyee gorko cuuso. O ɓitti gorko cuuso o tami. O duƴƴi ngu teppe. O yolbiri tal talol. O duƴƴi ngu teppe ngu wi peral puccu gujjo o peral takki. Puccu gujjo o talloyi to gujjo o wi biw daroyi to ene jogee silaama he ndaari mo jali. Wi mo pullo hoot Banƴakara mbiya yiyaani. Wi mi woodiri manngu Allah mi hotta Banƴakara mi wiya mi yiyaani. Gujjo o waɗani mo imminande o waɗani mo imminande. Ɓe ngari haa ɓe njiiwondiri o rende gorko cuuso. Mo saangi gujjo o wi ɗum peral takki. Gujjo o talloyi to silaama ka firti ñippoyi to. Umarel wi mo min wiyetee ngel soogi Donde e Mamoudou Donde. Gujjo hoccu silaama ma. Mbiɗa yum hoot Banƴakara mi wiya mi yiyaani. Mi woodiri manngu Allah mi jaasa yarooɓe kosam mi hotta Banƴakara mi wiya mi yiyaani. Gujjo natti waawde foottaade no feewi, peral puccu heƴata e neɗɗo. Gujjo yaaɓani silaama ne ñuŋ ñuŋ. Ƴetti nannge bontoore silaama wiyo ɗo silaama ka e leydi. Tawi Umarel rende gorko cuuso. Wi mo peral takki, gujjo o talloyi to. Silaama ka ne ñippi ɗo ñippino Umar ndaari mo jali. Min mbiɗa yum hoot Banƴakara mi wiya mi yiyaani. Yo mi jaas ko jibinano e fulɓe mi hotta Banƴakara mi wiya mi yiyaani. Gujjo ƴetti silaama ma. Gujjo yaaɓani silaama. Junngo mum ñaamo o dogde bontoore silaama. Tawi Umarel rende gorko cuuso. Wi mo peral takki. Gujjo o talloyi to. Umarel jawli silaama ka ɗo. Gujjo o ne tugga koppi watti tan immo ma tuggo. Ƴetti juuɗe muɗum tugge koppi wine ñonko tawa darima e hoore muɗum. Silaama ka hani hoore nde filtito. O wi mo suudu innama. Jiɗɗo puccu moƴƴu yo ndimaagu, yo jarɗo muɗum jibinne haa mawna waɗa. Min wiyetee Umarel Sawa Donde ngel soogi Donde e Mamoudou Donde. O saayni gorko cuuso e puccu gujjo. Haɓe coyni naange ne yaaɓani salli fana yottaani. Saafu Tijjani Alfa Amadou Fooyo. O wiya pullo de mi yiyaani ɗum. Kono jikki de ne tawnaade ko Umarel Sawa Donde. Haɓe coyni Umar Neera. o wii mo futuro ngu nani. Kono Tijjaani Alfa Aamadu, o wii mo naam, o wii o gujjo de ko sasa, o wii no mbaɗduɗaa e makko, o wii mi itti balɗe makko. Leydi ndi jooni donde rew sawdonde, kanko ɓuri e ñalawmaaji e teera, anndi Koli Moodi Sii to Ɓunndu. Tijjaani Alfa Aamadu meeɗi nelde mo e wuro heeferɓe ene wiyee Teera, ngo waɗi ko tataaji tati. Alaa fof ɗo ɓe pellaani diine, kono Teera eɓe taarinoo ɗum. Heen tata ngoota ko kaaƴe. Ko kaaƴe tan tuggaama hayda heɓoy dow. Nde kaan tata ma haa worta. Ɓe dewni heen tata ngorka kaan ko giye ɓole. Kaane nawa heppi tata kaaƴe ka. Tata ngorka ka ko ngasaaka. Ɓe ngasi ɗum en haa woni darɗe ɗiɗi ko toon ɓe tuggi maaji. Kaane haa heppi tata giye ka. Ko ɗum addani Teera metti. Koli Moodi Sii nelaa Teera. Tooro ɗo fermi o uddi Teera lebbi 6. Koli Moodi naatataa Teera. Teera naatata ko Teeranaaɓe njaltata kono Koli Moodi naatata. Haa timmi lebbi 6. Umarel Sawa Donde, Tijjaani Alfa Aamadu noddi mo. Tijjaani Alfa Umarel Sawa Donde, o wii mo naam. O wii min koy kam o tooro ɗo humpi kam tiisi o. Lebbi 6 aɗa uddi wuro. Wuro ngo helata aan a maayata. Ara abban en tooro ɗo. O wii ɗum ka so mi ari mi ƴattoto yumma makko. O wii kono Tijjaani Alfa Aamadu, o wii mo naam, o wii a fewjanii kam. O wii holko pewjan maa mi? O wii enen fof eɗen nganndi Koli Moodi Sii ko jaambaar. Koli Moodi Sii ko toorooɗo kono ko cuhiiɗo ko baɗoowo e yeeleede. Mbiɗa yanana, so mi tawi o udditaani Teera, min mi naatat Teera. Sabi min mi fompata ko tooro. Ñande njottii fof mi naatat Teera. Mbiɗa anndi so mi naati Teera ma taw mi wona jalto. Tan mbaɗi Umarel waɗi gorko cuusi. O yaaɓani Teera. Haw soyni konu Koli Moodi o ne firli wuro ngo ferme cercle. Jayge ene duuna. Hay gooto natta, hay gooto yaltata. O yaaɓani o faandi Koli Moodi Sii. O wii mo Koli Moodi Sii. Koli wii mo naam. O suudu inne jaambaraagal tooroodo nde. O wii mo ko woni? Fulla. O wii lebbi 6. Aan Koli Moodi Sii, a laamɗo ɓii laamɗo. A jaambaaro ɓii jaambaaro. Aɗa uddi wuro. Teera bonata, Koli Moodi naatata. Hono ɗum warata Koli Moodi? O wii mo Umar. Umar wii mo naam. O wii Teera de naatata. O wii janngo mi naatat Teera. O wii ma o subaka janngo mi naatat Teera mi. Nden Umar haali ka gayni. Kanko Koli Moodi Sii o noddi maccuɓe, o noddi tooroɓe e fulɓe ɓe, o wii ɓe, si en ngardaani Umarel janngo en dañii maayɗo, eɗen nganndi ko ngel katantiyel ko naata o Teera. So o naati Teera minitaaji 5, so on tawaani mo toon en tawata wonti ketto ketto. O wondi ko anndaa wuro ngo. Hakkunde tata e tata fof, 1000 gorko nen ɗon. Kanji tataaji ɗi tati. Ko woni e wuro ko haala. Nden ɓe pini subaka ɓe kasti. Dondorel Sawa Donde ngel soogi Donde e Mamoudou Donde gorko pullo o dañi. Woyi ɓe Koli Moodi, Koli Moodi wii mo naam, o jooni njiyaa no jaroowo kosam waɗata. Jooni jooni mi naata Teera. Hankadi am kanko Koli Moodi no haalani Baaci en, Baatu Dambele en, Saykolo en, Arsike en, Duguma Koli en, Musa Mawɗo en. Worɓe mawɓe ndadiima. Wiyeteeɓe Weleende en. Wiyeteeɓe Arɗo Hama Sellu en. Tooroodo ne wiyee Siree Ba. Baban Samba Siree. Samba Siree, Baban Yero Samba Siree. On wiyetee keewɗo hannde kaalis wuro Sooji. Ko waɗooɓe e yeeleede. Wiyeteeɓe Camal Samba Nguma Ali Hammad Bakal de Dadde Sañal e Demba Gila e Sampaate Lasu. Holno Camal heddi ñalawmaaji e kale. Ñande heen o soppaama 90 silaama idi paysa en eɓe kaɓa e tuubak ne wiyee Arsenal. Kullo o noddi Jaraa'ilu nootaaki ya Rasuulallahi nootiima. Jaabariiɗi kala tintondiri. Ɓe mbii sen mbattani hakkille Umarel Sawa Donde. Umar hannde ko keddotooɗo. Sabi Teera ne boni moƴƴaani. Dondorel Sawa Donde ngel soogi Donde e Mamoudou Donde, nden baƴe ɓe pini ɓe kasiti. Jooni ka mukko o muura. Jawlo faandu dolo ndu. Ñaɗa ñedunde haa heewa yara. O jawlo jabdugal ngal o wutta curki haa huunde juto. Sisa koni bi, an bɛ fula bɛɛ faga. Ɗon noon dimaali ɗi kaɓɓaama. Anndi kanko Saako huli mo. Omo wonde e jammbere wootere boobo ñande nde hoobira ko nguru rawaandu. So weddimaama jammbere nde, so woofiima nde rewi hakkunde ma e asamaano. Sa hooti tawa hoore yumma ɓoriima. Hay so nde memaani ma, so nde yane ñooɓe njiyata ko nde dukto ley lewndu jayngol hakke toon. Ko ndeen jammbere huli sa. Haa moƴƴi. Bajo ne wonde lonka goro o. Omo loowa ɗum yana am daar comci. Omo wonde e lenngude. Suka fof mo timminaani duuɓi 11 o waawa ƴettude heen kural gootal. Ko woni nan. Ɗon noon ɓe njiyan kadi nan soolu mburu funndi, tuggi e leydi jogge asamaan funndi ndi yaaji heewi. Ɗon noon pullorgal haa wimo silaama ka arɗo hamani silaama ka yere silamaaji ndoonde. O wimo naam, o wi ndi ɗo funndi. Hannde koye natti caakan ko sa e hoore muɗum ari. Ɗon noon kanko silaama ka arɗo hammadi. Bajo jawli ngoola ba dadi. Ɓe nganndiri ko kanko ari kanko sa. Dadol ngoola ngol nande keesi makko haa ngol haaci. Haaca an ngol mawni. Silaama ko kanko pullorgal haa wiyama ndulɗi ndulɗi noori ndalɗi ndalɗi noori canjotogal koye dadi mortangal e balaminaaji. Hannde de wolde nde wula. Silaamaka Arɗo Hammadi, silaamaka eewe, silamaaji ndoonde, yero olo buulo gatal laaɓa sari baaji tikka buse basingo awa gaale, oolel ngel Masay Mamudu, jam jam njuhoomi, hejjere jamma e jeereende, sawru tubale loowande, pullo mo immorta ko hawleede haa bata ko woni pullam hannde nde wolde nde wulanno feewi. Dimaaɗi ɗi kaɓɓa. Ɗon noon Arɗo Hammadi wi mo yero, o wi mo naam, o wi mo ñande mooɓan ma konu Maasinankooɓe, o wi mo baaba hay gooto mi noddaaki. Ɗon noon ɓe kaɓi dimaaɗi. Ɓe njaabani saare Saane, dimaaɗi nena ngara. Ɓe ndongodiri hakkunde saare Sa e saare Banankaañ. Ɗon noon dimaaɗi ne ƴakka jamɗe, ɓe coyni gorko mawɗo o ne tummine hakkunde pucci he. Ɗon noon pulorgal Haawa ndaari mbo wi mo kuɗaaɗo o nena Saane. Ɗon noon dimaaɗi kucconiri, ɓe nanngi labal dimaaɗi ne ƴakka jamɗe. Heen gooto wi mo Fula dina a boora mi. Oya boora saare Banankaañ. Ɓe mbi mo silaamaka beewa. O wi ɓe silaamaka bee. Ɓe mbi mo ambe tano fe ambe mina sisa yafa. Mbiɗen nda batte makko, mbiɗen nannga mo jooni, mbiɗen kirsi. O wi neede silaamaka ye. Sa dimbi hoore wi, a yamin. Nannge mo, Saane nanngi taltalo. Kañum waɗaani hay huunde. Dimaaɗi caakondiri e maɓɓe. Kanko silaamaka Arɗo Hammadi e pullorugal Haawa conni ɗi ne duka deƴƴaani. Kamɓe gaawe ɗe ne njuwane ɗo. Silamaaji ɗi ne kak. So ɓe naati e bambara haa huunde juuti. Pullorugal Haawa ɓittindi ɓaawo mo haa yotto mo yoma koddo olel busel lolloŋeeje koyɗe keebeeje. Eno laatori. Ɓoy mi daña maɓɓe heɓre bambara. Dimaaɗi naata e bambarankooɓe. Subaka wonno haa naange heɓe hoore gadam. Saane ndaarata no ɓee ɗoo sukaaɓe fulɓe ngollata ɓe bambarankooɓe. Ƴiiƴam ne ila e leydi ne wayno waawi. Haa huunde juuti sa halti. Bambarankooɓe ɓe njeeɗi. Yaalo ambe tiña fof, deni fula deni aka jugu koy. O wi mo silaamaka Arɗo. Silaamaka ndaari mbo ambe mina sisa. Mbiɗo nanngu ma jooni jooni. O yaaɓani silaamaka. Ɗon noon kanko ko pullorugal Haawa. O wi mo silaamaka Arɗo, o wi mo naam, o wi ɗaldam e o bambaranke. O wi mo suudu inna ma, mata wona ɓii daaƴaaɗo. Sa wari o bambaranke, min ne holko mbaranmi? Walla so bambaranke o wari ma, holko kaalanmi e nder machine? O bambaranke o woni laamɗo, min ne ko mi ɓii laamɗo, ko minen poti haɓde. Aan kay ko mbatta? Nanngu puccu ma ndaarda hakkunde amen sa. O wi ɗum noon pullo gorko suɓiɗo ko rele fof genol jure salifaaji daande. O wi mbo ƴeew, o wi woto ƴeew gaawal kaŋŋe ngal, woto ƴeew lonka goro mbo jogi o, ƴeew jambere nde o liggi e garbuje ko nde woni bone o. Sa jawli lonka, wuttingal hangal seli, looyingal hangal heewi, weddi toon lennguwal. O ndaari silaamaka o jali. O wi, "Aa, silaamaka, mbi aka jugu dey. Hannde de moƴƴaani." O tukki ngal e becce silaamaka Arɗo. O memmi rawaandu conndi huɓɓi. Ngal roondima silaamaka e ndimaagu mum jooni doymi doymi ma ɓurɗo e jamaa o. Silaamaka maɓɓi ndimaagu. Lennguwal ngal ene yana e koyɗe muɗum. O jawli lennguwal ngal o weddi sa o suudu inna bambaranka fuuɗi. Yalla sa ɓurni ɗo ne min njamndi taƴata nguram de. O jawli gaawal kaŋŋe ngal. O dimmi ngal haa junngo makko ngo yeƴi sa e heewde doole, o dare alkabeeje haa naafki makko wuɗi. Ngal yaari so jojo mo jojo. Ngal wiɗo becce silaamaka ɗo kañ. Mbaa ngo taggi wayno hoosaade kore hawrendi. Ɗemngal ngal e joloore nde ndendi. Sa jawli mbaa ngo weddi mo, wi mo suudu inna ma, a ƴeewat kay ko tottirteɗa lempo ko wona njamndi. Ɗon noon o jawli jambere nde. O jaayi junngo ne ɓoccitaaki, haɓe njii cuurki ne dumto e mayre, sa yoori jaleeɗe. Ɗon noon pullorugal Haawa wi mo silaamaka Arɗo Hammadi. O wi mo naam, o wi jambere nde de sa waawi, woto jamforo mo jambere nde de haw weddo ma nde, so weddi ma mane de ɗum gasaani. O wi suudu inna maccuɗa hikka. Maade min ko mi kaanga. Pullorugal Haawa woto heño. Kanko ne gaawo haɓirtenooɗe e fof. Omo bokki ɗum en, omo yaltini biyeteegal kasa baw tunda guuroowo ngal, o dimbi ngal. Sa dariima e alkabeeje, woni wi weddaade jambere. Tawi kanko no dariima e alkabeeje o seerta kasa baw tunda guuroowo, ngal wiɗo buwal sa ɗo kadi, ngal yuli buwal ngal, ngal yuli garbus o, ngal seŋoyi puccu. Jambere suuri wi to kirip. Woni e dumtaade cuurki, huɗo wonno ko ɗoon ko jaayi. O fooli gaawal ngal, ngal arde tew, ko ɗoon noon ñande heen sa haali pulaar, sa wi mo fulake yaata arata ɗo. O wi suudu inna ma yaata arata de wona bambarankoore ko fulfulde. Ndeen o ɗoofi ngal o dare alkabeeje, sa wi mboɗo keɓɗa kala taƴa. Sa yolbin taltalol, bambarankooɓe nde wiyen silaamaka Arɗo Hammadi huufi ɓe pullorugal Haawa. Ndimaagu sangu ne jaggi hoore. Silaamaka Arɗo Hammadi ne takki mo, o heddi ko pullorugal Haawa ne, ene rewi heen gaawal ngal ne golla ko gollaaka abada. Silaamaka ne wiya koyɗe ene nde ko e leydi. Bambarankooɓe njaltani saare sa. Silaamaka hay gooto dartaani so wonaa sa. Dimaaɗi kuufondiri, dimaaɗi kuufondiri. Sa yaaɓani damal galle. Tawi ndimaagu silaamaka sawndi maama mbo heedi mbo e damal. Sa iwroyi caggal galle, ɓitti ndimaango muɗum jamɗe, gorko mawɗo o jooroyi nder galle, buwal ne facca ñiiƴam. Tawi Silaama garɗo Hammadi dariima, wiide ɓitti ndimaango muɗum jamɗe, tawi rewɓe bambarankooɓe ɓe njalti, mbii mo Fulla keetto alay. Accanal, laamɗo mawɗo no saani, jaambaaro mawɗo no saani, riiweede haa ronka naatire damal galle muɗum, gacce njoneeɗo. Accan Allah, o wi suudu inna mooɗon, mi acciri sabu mooɗon. Ɗon ɗon sa ƴeesi e galle he, wii mo, Fulla ke, o wii mo naam, o wi hannde en taƴondiri. Lempo wuro mon ɓami. Kono min ne pullo wonta ara ɗo cippal. So pullo felliti arde ɗo cippal wonta jooɗo les duballeeje sa ɗe kam ko min lori ɗumen nan. Yo heɓ naange jooɗo. So ne yiɗi sippude kosam.